Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin les commentaires, mačči les images. Srid n wass-akini, akkagi, tella tilɣuɣa, tebda temlilit n la JSK akked Sfax di Sfax, atna di dqiqa 29, ulac ar ulac, des attaques, kul lǧiha tessaweḍ ad d-tawi, meɛna ur d-wwint ara am Sfax, am la JSK, yiwen ubulid, yeɛni, yexdem Ben Ɛebdi, i d-icebba Rebbi, raté de justesse, le gol n Sfax yeṭṭef-it-id, yessauvé, malheureusement pour la JSK, malheureusement pour nous. Donc, d yiwet temlilit i yetteddun akkagi tura, srid, nettwali-tt akka, kul yiwet terbaɛt txeddem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ, bac ad d-tawi agemmuḍ ɣer lɛali, ɣer tama-s. Ass-akini diɣenni, d tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda llant-d temliliyin n championnat, bien sûr, ass-akini llant tid yettwawexxren, akka am tin l'Olympique Médéa akked Muludya n Lezzayer. Llant tid, Skikda akked CRB, ɛla ǧal ttikkint trebbuyaɛ akini di les compétitions africaines. Meɛna llant temliliyin nniḍen n wass-akini, ad d-nebder Relizane Sṭif, atna di dqiqa tis 53, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, NC Magra, nettat terbeḥ Ɛin Mlila 3 yiswiyen ɣer ulac, mazal tetteddu temlilit, attan dqiqa tis 60, tebda l'USMA akked la JS Saoura, akkagi 21 dqayeq, atna d ulac ar ulac. Cnef terbeḥ Tlemsan deg wakal n Tlemsan, yiwen yiswi ɣer ulac, atna di dqiqa tis 16. Lparadu akked CS Constantine, dqiqa tis 21, mazal timlilit tettkemmil ulac ar ulac. Nnahd terbeḥ Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac, atna di dqiqa tis 25. Ma d Belɛebbas, nettat akked Burǧ Buɛrariǧ, mazal-itent ulac ar ulac, atentad di dqiqa tis 16 ɣef 5 i bdant tturarent. Ma d la JSK, la JSK mazal timlilit, attan di dqiqa tis 22, mazal tetteddu akka, tzemrem ad tettwalim di Bein Afrique, akka i s-qqaren i la chaîne Bein Afrique, tzemrem ad tettwalim dinna, ad twalim vraiment un engagement, d yiwet temlilit iṣeɛben, mebla ccek, ad tt-iṣɛib ɣef la JSK, ad tt-iṣɛib ɣef Sfax, imi ula d la JSK tessufeɣ-d tuccar-is bac ad terbeḥ, bac ad d-tawi agemmuḍ lɛali syihina. Ihi nekkni nxeddem-d tura le direct akini bac kan ad d-netbeɛ en direct akkagi, ma yella-d kra ad t-id-nawi, u diɣen i kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, tettwalim le match bla ccek ɣer l'écran, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim amek i tettwalim le niveau n temlilit akini, ma d lɛalit neɣ ala, sawaḍ ɣur-wen, xas akkenni nekkini akkagi tura, la qualité n l'image tenqes-iyi, imi d-xeddmeɣ srid akini, balak ad nernu ciṭuḥ, ad d-nuɣal deg srid nniḍen, bac ad nwali le match akken iwata. Ad d-iniɣ kan, wwiɣ-awen-id kra n les vidéos zgelli, nniɣ-awen-id ilaq ad tḥader la JSK. Yezmer lḥal ayen akka ixedmen akkit, staxren-as leɣmay akkit, imi ahat akini akkit, c'est une formule bac ad ɣelṭen tarbaɛt n la JSK, bac akkenni ad s-inin teḍɛef terbaɛt akini n Sfax, umbeɛd ad ruḥen imyuraren n la JSK ad tteklen bezzaf ɣef yiman-nsen, umbeɛd ad ten-kellxen s wayakini. Wwiɣ-awen-id diɣenni ɣef la revue de presse akked d acu d-yenna Ɛli Fergani. Ɛli Fergani yenna-d tezmer terbaɛt n la JSK ad d-terbeḥ dihina di Sfax, ad d-tawi agmuḍ lɛali, yenna-d c'est dans ses cordes, ɛla ḥsab-is akken i t-id-yenna. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, bien sûr, le micro est ouvert, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-yini d acu yettwali akkit di la JSK, di temlilit akini, asawaḍ ɣur-wen, ǧǧut-iyi kan ad d-qeɛdeɣ ciṭuḥ ttawil akini. Voilà. Bɣiɣ kan ad ssenseɣ peut-être la musique akini, neɣ ad ssenqseɣ. Voilà. Tzemrem ad d-tessiwlem tura, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit akini. Amek i tt-tettwalim akkagi jusqu'à présent? Est-ce que tetteddu akken ilaq? Est-ce que twalam la JSK tezmer ad d-terbeḥ? Amek i tettwalim akkit tamsalt? Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant, bien sûr, ad wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawar n temdint n Tizi Wezzu, akkagi srid Tizi Wezzu. Voilà, en attendant, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, neɣ ad d-yili un résultat ajdid. Voilà, akka nettwali, Sfax teɣleb la JSK s la possession de balle, ɛla ḥsab amek i d-yeffeɣ dihina di tiliẓri. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Allô ? Allô ? Allô, oui, smeḥ-iyi kan dqiqa, allô, allô, dqiqa, dqiqa, ad awiɣ chargeur, parce que moi, je vais couper. Yak ? Allô. Wa ɛlikum ssalam, lɛeslama-k. Eh ben, merḥba bik, stenna dqiqa berk, dqiqa nǧewwez akk, راك en direct, hein. Stenna. Voilà. شكون من فضلك؟ ألو. ألو، نعم. راني نسمع فيك، مرحبا بك. أنا مناصر سيد القبائل. با، مرحبا بك. منين راك تعيط؟ من دائرة عين وسارة للجلفة. عين وسارة. عندك بزاف ملي تسوبورتي la JSK؟ نعم، سوبورتيها، إيه، نعم. Ah bah, très bien. واش رايك في المستوى نتاع la JSK actuellement؟ نعم. واش رايك في راها bien هذا العام، راها bien إن شاء الله. Ah bah, très bien. ها؟ واش تربح اليوم إن شاء الله. واش تقول كاع على الفريق؟ واش القوة نتاعو؟ واش الضعف نتاعو؟ كيفاش راك تشوف الفريق؟ نعم. عاود coupé. Il est coupé. Di Relizane, Relizane, retournement de situation, akken qqaren, retournement de situation. Di Relizane, Sṭif texṣer 2 yiswiyen ɣer 1. Voilà, niqal tella terbeḥ. Taggara texṣer. Di Ɛin Mlila diɣenni, niqal Magra terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. Taggara, dɣa Magra terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. Taggara atan tettali-d, Ɛin Mlila tessaweḍ tewwi-d 2 yiswiyen, voilà, mazal timliliyin nniḍen ttkemmilent, match nul sya u sya, Nnad mazal-itt tdomini l'US Biskra, 1 yiswi ɣer ulac. Ma JSK, ad mazal-iten ulac ar ulac gar-as akked CS Sfaxien. Mazal les attaques tama ar tayeḍ, meɛna mazal yettkemmil lmatch akkagi. Akka t-id-nwala, mazal yettkemmil, ur ẓriɣ ara kan la connexion ma ur truḥ ara. J'espère ur truḥ ara, truḥ waqila. Truḥ, truḥ ara, ur truḥ ara. Normalement ur truḥ ara. La connexion tettkemmil, nesɛa aɣbel cwiya dakini, ilaq ad nessenqes di ttawil la diffusion. Le score ulac ar ulac. C'est une attaque tura akkagi n la JSK. Neḍmeɛ, neḍmeɛ, ahat ad d-tawi, ahat ad d-tawi, ahat tfuṛṣ mliḥ la JSK, la première mi-temps, atnad, ça va, ça joue bien. Ça joue bien, si ça continue comme ça, ça joue bien. Ncallah ad tkemmel akkagi, wa taẓ ɣer zdat. Ur ẓriɣ ara ma ur teḥbis ara la connexion. Cwiya ẓẓayet la connexion, balak imi d-nessika, ah oui, imi d-nessika matériel cwiyat, ula d matériel-nneɣ cwiyat, ah. Ah, voilà, Allah ɣaleb, daya imi nezmer. Mazal timlilit tetteddu akken iwata, mazal tetteddu akken iwata. La JSK tettdafaɛ ɣef yiman-is. Cbayed Rebbi ad d-nuɣal mbeɛd mi ara tfak temlilit, akken kan i axir, axaṭer la connexion cwiya-s, cwiya-s la connexion. Ad d-nuɣal mbeɛd mi ara tfak temlilit, wa ad fakkent diɣen temliliyin akked tilɣuɣa, ad d-nawi un bilan général, ad nwali ɣer wanda ssawḍent, ama d le résultat yakini n Sṭif, Sṭif d Relizane, atnad 2 yiswiyen ɣer 2, tégaliser-d Sṭif, 2 à 2, voilà, Cclef mazal-itt terbeḥ di Tlemsan, Nnahd mazal-itt terbeḥ di Biskra, anda nniḍen akkit ulac ar ulac. Ulac ar ulac anda nniḍen. Donc, ad wen-iniɣ, yenna-d Fuḍil Murad, yenna-d acu la chaîne a Dda Muḥ, ruḥ ar la chaîne qqaren-as Bein Africa. Bein Africa i s-qqaren i la chaîne, ma tebɣiḍ ad twaliḍ la JSK. Atnad ulac ar ulac. Akkagi tura c'est une attaque n la JSK. C'est un coup franc dangereux. Yeqreb les 18 mètres. Amer yella Ḥemrun, imahat ad d-yawi le but. Dommage. Dommage, kan teẓram Ḥemrun suspendu, donc ur yedda ara même pas ar unat. Ur yedda ara, atan yeffeɣ ballon. Raté, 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 raté. Mazal, mazal lxir ar zdat, mazal attan dqiqa tis 35, la JSK akked Sfax, atnad ulac ar ulac. D acu ara d-nini nniḍen? Pour le moment, il n'y a rien à dire. Akka, pour le moment, il n'y a rien à dire. Ad neǧǧ akka, ad neǧǧ ad nwali les images de la ville de Tizi Ouzou, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Mazal timlilit tettkemmil gar la JSK akked Sfax, ulac ar ulac. Llant les attaques, kul ǧiha texdem lmeǧhud-is bac ad turar. Nettwali l'arbitre, normalement, il est équitable, yexdem lxedma-s zeddiget. D acu kan, llan akka, i tikkelt ar tayeḍ, yella wanda yetteɣlaṭ cwiya, mais grosso modo, ulac de grandes erreurs neɣ kac ḥaǧa ɣef tama neɣ tama taxṣimt. Voilà, donc, ulac ar ulac, dqiqa tis 38 n uḥric amenzu n temlilit akini i d-yettilin di Sfax, deg unnar n Sfax, annar ameqqran n Sfax. Voilà, ad d-nesmekti kan wid ikecmen tarbaɛt la JSK: Ben Buṭ, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Uqasi, Ben Caɛira, Buleḥya akked Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ en qualité de capitaine. Wid i d-yeddan comme remplaçants, mazal ur d-kcimen ara: Ḥadid, Cixi, Neccaṭ, Buɛaliya, Lɛurfi, Mebarki, Nezla, Ṭubal akked Tizi Buɛli. Mazal, bien sûr, mazal la deuxième mi-temps, balak ara d-yessekcem usleɣmay Denis Lavaye, ad d-yessekcem imahat deg-sen kra. Yesɛa waqila lḥeqq ad d-yessekcem alamma d sebɛa yimyuraren ɛla ǧal ayen ataki, le corona yakini, pour éviter les blessures i les joueurs akken teẓram. Voilà, grosso modo, d acu ara d-nini akkagi, attan dqiqa tis 39, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. D acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini, ma d ayen yernan ar tilɣuɣa, mazal Sṭif d Relizane sin yiswiyen ɣer sin, Magra akked Ɛin Mlila tlata yiswiyen ɣer sin, Magra irebḥen tlata yiswiyen ɣer sin. L'USMA, la JS Saoura mazal-itent ulac ar ulac. Widad n Tlemsan terbeḥ-itt Cclef deg unnar-is, deg unnar-is i terbeḥ. Constantine, waqila d Paradou i d-yewwin akka tura yiwen yiswi. Donc, terbeḥ Paradou di Qsenṭina. Ma d Nnehd terbeḥ, mazal-itt s yiwen yiswi ɣer ulac zdat Biskra. Ma d Belɛebbas akked Burǧ Baraṛiǧ mazal-itent ulac ɣer ulac. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Akken teẓram, la JSK nettat turar timlilit-ines ass n 11, ass n ttlata iɛeddan, ass n 11 akini magu, anda texṣer daki deg unnar umenzu n nuvember yiwen yiswi ɣer ulac. Timliliyin gar Lemdeyya akked Muludya Lezzayer, JSM Skikda akked CR Belouizdad ttwawexxrent. Donc, c'est des matchs ad ten-leɛben umbeɛd, donc, reportés. C'est des matchs reportés. Niqal ad ten-uraren iḍelli, taggara, ɛla ǧal ayen akini, ɛla ǧal le match akini i leɛbent. Iḍelli terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'Espérance de Tunis, ma d Lmuludya n Lezzayer texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked Lwidad n Casablanca. Aql-aɣ di dqiqa tis 41, temlilit akini n JSK akked Sfax, di Sfax, di Tunes, mazal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ akini. Voilà, tettkemmil temlilit. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ma ulac, akken ara le score a Sami, ulac ar ulac, 0 à 0. Voilà, 0 à 0, ara ak-t-id-ketbeɣ dakini, 0 à 0. Le score. Voilà. Nettraǧu ad nwali, imahat ad d-yili kra n ujdid. Pour le moment, ulac d acu i d-illan. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-smektiɣ kan tzemrem ad terzum akka d asawen ɣer le site-nneɣ, www.toutizi.com i d-tettwalim akka ar d akessar. T-id-ssaliɣ imahat akken nniḍen, voilà. Surfet-iyi, voilà, rajut ad t-id-ssaliɣ. Le site internet, nesɛa un site internet d'actualité, ma tebɣam ad trezzum ad t-twalim. Voilà, atah dakini, atah le lien-ines, tettwalim-t-id ɣer umikru-yakini, tzemrem ad tessiwlem ar Viber diɣenni. Voilà. Voilà, anda tettwalim akka d awraɣ ar dakini. Akka, voilà. Toutizi.com. D lɛali ad truḥem ad twalim, ad tklikim, ad twalim les pages, d acu i d-nettawi, llant des archives, aṭas n leḥwayeǧ yettilin di le site akini, toutizi.com. Mazal timlilit attan di dqiqa tis, ay, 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 penalty, penalty, ay, a Bembo. Ay, a Bembo, c'est un penalty. Bembo idegger ɛinani ajewwar n CS Sfaxien. Ay, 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 ay. Ay, a Bembo. Idegger-it, yesɣeḍel-it, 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 d penalty. C'est dommage, ay a Bembuṭ, mačči akken i tturaren. Mačči akkenni, mačči akkenni, mačči akkenni. Yekka-yas-id deffir, ha? Bembuṭ yekka-yas-id i ujewwar-nni deffir. Deffir, iruḥ ad t-yuqem. Idegger-it, yesseɣḍel-it, donc icebba-d Rebbi, c'est un penalty. Oui, c'est un penalty. C'est un penalty pour CS Sfax di dqiqa tis 43, 44. Malheureusement. Eh oui, penalty, penalty. Aïe, aïe, aïe. Penalty pour Sfax. Pour Sfax. Faute de Benbot. Oui. C'est une faute, Benbot. Aïe, aïe, aïe. Aïe, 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 aïe. Ah, ça fait mal, hein. Ça fait mal. Neḍmeɛ balak ur t-id-yettawi ara, on ne sait jamais, hein. On ne sait jamais. C'est flagrant, hein. Ur yezmir ara yiwen ad d-yini belli tella dihin, deffir n weɛrur-is, yeɣli, igennez, yeɣli ɣef... Yerraṭ-it. Yerraṭ-it, yessufeɣ-it ar berra. Yessufeɣ-it ar berra. Yessufeɣ-it ar berra. Wallah, ar t-yessufeɣ ar berra. Yerraṭ-it. Yerraṭ-it, ay. Yessufeɣ-it ar berra. Ar berra i t-yessufeɣ. Eh ben, ad tfak 45 minutes, donc ulac ar ulac. Sfax tḍeyyeɛ l'occasion bac ad d-tawi le but, eh ben, teslek JSK deg wakini, di le penalty akini. Vraiment, Mrigli yessufeɣ-it ar berra, yexleɛ, yugad, ils ne sont pas en confiance, wakini i d-yettilin deg winat. Voilà, d waki d, anwi d-issawalen, anwi d-issawalen. Azul! Azul! Allo, azul, mselxir a Muḥ. Azul, d Fatiḥa waqila. Fatiḥa, oui. Ala, sslama, am twalaḍ yerraṭi le penalty-nni, ha, c'est bon, ha? Oui, heureusement, heureusement, heureusement. Absolument. Eh oui. Heureusement. Heureusement. Mais c'est un penalty. Mais il est valable, le penalty. Il est valable, le penalty. Ben oui, il a poussé عيني عينك, il a poussé en direct. Voilà. Iban. Iban, iban. D acu i twalaḍ akkit i lmatch a Fatiḥa, tamezwarut, ṣaḥa lɛid-im, ṣaḥa lɛid-im akkit twacult-im dinna. Kif kif. Voilà. Voilà, tɛeggdem lxir u bxir, ncallah. Ncallah, ncallah akkit. Acu ad d-iniɣ a Dda Muḥ, acu i la stabilité, ma ulac la stabilité, ça ne sert à rien de gagner, neɣ ça ne sert à rien de. Oui, oui, oui. Neḥwaǧ la stabilité kan i championnat, kan tkemmel championnat. Xaṭer yezmer ad ḥebsen championnat peut-être mois de juin, hein. Oui, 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 absolument. Yezmer lḥal ad tḥebsen. Il faut attendre à tout. Oui, yezmer lḥal ad tḥebsen, ilaq, on préfère ad xedmen la stabilité i JSK, akka ad ilin première classe. Oui. Voilà, tettwaliḍ les joueurs déjà llan ugar i iruḥen. Oui. Ça ne fait pas plaisir vraiment. Ça ne fait pas plaisir vraiment. Absolument. Absolument. Voilà. Passe normal. Acu iḍerrun yelha. I d acu twalaḍ le niveau n wass-akini? Voilà, le niveau n wass-akini n terbaɛt n JSK, amek i twalaḍ? A Dda Muḥ, niveau, amek ad twaliɣ akk niveau ixuṣṣ mliḥ, ha? Mačči si côté-nneɣ kan, ha? Mačči kan la JSK. Si côté. Mačči si côté, mačči, par exemple, ad d-tiniḍ d Taraǧi Tunsi, mačči d Taraǧi n zik, c'est pas, ça veut dire iḍelli terbeḥ Belouizdad 2-0, ça veut dire que tout va bien. Non, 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 je suis pas d'accord. Oui. Mais quand même, nwala CRB, nwala CRB turar mliḥ, ha? Turar mliḥ. Ben oui, profiter l'occasion, bien sûr. Wellah, uraren mliḥ. Vraiment, c'est du haut niveau. Ma nezmer ad d-nini akka. C'est du La stabilité d'administration, sɛan mliḥ la stabilité d'administration. Oui, oui, absolument. Sɛan mliḥ la stabilité. Ulac am la stabilité. Oui, absolument. Ulac am la stabilité, ulac. Yeɛni, nekkni quand la stabilité administrative et tout, twaliḍ JSK di les premières classes, c'est pas un souci. Absolument. Wehmeɣ kan amek i sen-iruḥ lmatch-nni n Muludya akk n Wehran, wehmeɣ. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Lmatch-nni, vraiment. Ruḥent les 3 points, dommage. C'est dommage. Absolument. Voilà, dommage. Sinon, ad nili le troisième neɣ le 12e. Tura akkagi, ça risque, atan Sṭif niqal terbeḥ dihin, deg winnat, niqal terbeḥ i Relizane, taggara qrib texṣer, tura tigalizi-d, atna di dqiqa tis 79, atna d sin yiswiyen ɣer sin, on sait jamais, on sait jamais. L'USMA tuɣal-d mliḥ, voilà, on sait jamais. L'USMA tuɣal-d mliḥ, attan akka dɣa tura i d-tewwi yiwen yiswi. Voilà. Voilà. Teẓriḍ a Dda Muḥ, le championnat-nneɣ tura ur tban ara. Mazal, mazal ur d-iban ara wudem-is akken itraqa. La ma iban-d wudem-is akken itraqa. Imagine, il y a le cinquième akked le premier, à peu près 6 points, d ayagi, deux matchs. Absolument. Non, c'est tout. Mazal. Tebɣiḍ ad tavansiḍ, tzemreḍ mliḥ. Absolument. Ma twaliḍ JSK ur s-texliṣ ara considère, ur tezmir ad teṭṭef le volant. L'Afrique, là, c'est grave. Ça fait mal au cœur. Oui. Non, lmuckel d acu i d-itteddun, la yuɛer, hein. Prochain match, championnat, CRB, hein, CRB tesserwa-yaɣ lemḥayen tineggura-yakini. Umbeɛd c'est l'USMA. Umbeɛd juste après waqila l'USMA. Voilà, déjà CRB attan en forme tura, han tuɣal-d mliḥ. Tezmer même ad teqḍeɛ Sṭif. Tuɣal-d mliḥ. Absolument. Tuɣal-d mliḥ l'USMA. Tuɣal-d mliḥ. C'est pour ça i ɣaḍent les 3 points i iɛeddan, i iruḥen. Ah oui, elles vont peser lourd. Voilà, iɣaḍ les 3 points i kteṛ, les points i yawin ass-agi. D ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara ayɣer, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, akka i ttxemmimeɣ, umbeɛd ur ẓriɣ ara kul yiwen amek i yettxemmim. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ɣaḍent-iyi mliḥ les points-nni. Safi, yakan les points-nni la tesɛu la volonté, Oui. Tura kullec ad yuɣal di ccek d ayagi. Kullec ad yuɣal di ccek. Ncallah kan qqimen 0-0 neɣ ad tmerki JSK ass-agi. Au moins tili, Absolument. Non, au moins ad xedment 1-1. 1-1, c'est plus avantageux que 0-0. Teẓriḍ akka? Bien sûr, ma d-truḥ novembre, c'est autre chose. Voilà. Mais je sais pas, il y a quelque chose est bizarre. Ur ẓriɣ est-ce que tout le monde il est avec moi, neɣ ala. Pour JSK, ur tleɛɛeb ara mliḥ di stade, ur ẓriɣ est-ce que le terrain, ça va pas, neɣ? Wala nekkini mumneɣ s teqsiṭ-akini. Taqsiṭ-aki, le gazon, ayen ad akk, wala d ssebbat kan, nekk ɣur-i d ssebbat. Wid i d-iqqaren akkagi ur tleɛɛeb ara. Waki d-iqqaren, akinin, ur tleɛɛeb ara i stade n Tizi Wezzu, tleɛɛeb axir ticki d les stades gazonnés. Akka. Nekkini, je suis pas d'accord avec ça parce que la JSK dayman tleɛɛeb i le tartan. Dayman tleɛɛeb i le tartan, yernu tleɛɛeb bien. Ur tefhimeḍ ara, mačči ɣef la question le tartan neɣ le gazon, non, c'est pas ça. Est-ce qu'il est bien la matière, est-ce que telha? Ça fait 2 années i t-xedmen. Ruḥeɣ xedmeɣ même un reportage fell-as, un reportage fell-as. Nnan-iyi-d, c'est la dernière génération i tefreḍ même la FIFA. La FIFA t'oblige akka ad xedmen ayen akini. Ruḥeɣ xedmeɣ-d un reportage dinna, filmiɣ-d, yella sur Kabylie News Télévision, la chaîne kinna, ad tafeḍ, steqsaɣ-d wid i t-ixeddmen, d lɛali-t, le tartan, normalement d lɛali-t, il est bon. Xaṭer tura nekkni ur neẓri ara, xaṭer qwala nettwali si la télé, mačči zdat, tfehmeḍ? Non, balak, au bout d'un certain temps, au bout de 5 ans, 10 ans, ilaq ad ibeddel, ilaq ad ibeddel, obligé. Parce que aṭas, aṭas, aṭas i t-yessexdamen, mačči ḥaca la JSK i t-yessexdamen. Voilà, exactement, acu d-nniɣ d annect-agi. Voilà. Est-ce que mazal-it yelha neɣ mačči ur neẓra, Allahu aɛlam, akken qqaren. Nekk, à ma connaissance, il y a ilindi kan, ilindi, walaɣ-t, il est bon. Il est bon, ur ibeddel ara, normalement. Wic i d-yeḍran deg ilindi ar aseggas-a, d'autant plus ḥebsent akkit les activités sportives, yeḥbes kullec. Tfehmeḍ amek? Voilà. D acu yesswehmen daɣen, a Dda Muḥ, ur neẓri est-ce que ça va formation neɣ ala? L'équipe U19, la partie JSK, est-ce que ad ttentrenint akked imeqqranen neɣ ala? Semmeḥ-iyi kan, serreɣ i Murad, yessawel-iyi-d syakini, ad s-iniɣ ad yerju. Exactement, allez. Ara zid kan. Pas de souci, allez-y. A Murad, dayen ikupi, d-yuqim ara. Maɛlic. Mais est-ce que le 19 l'année passée, ssunin-ten-id neɣ ala? D annect-agi nebɣa ad nẓer. Amek, amek? Le U19 l'année passée, yewwin, yellan ddaw l'USMA championnat. Yellan la deuxième. Ugaden, mačči l'année passée, avant l'année passée. Est-ce que ssalin-d seg-sen, neɣ dayen les joueurs-nni ruḥen disparaît? D annect-agi nebɣa ad nẓer. Ur nesɛi aucune information acu iḍerrun di JSK. Eh, la rxus, d acu ara m-id-iniɣ, ssalayen-d yiwen, sin, akkagi, mais rien, ulac, yeɛni ur d-sfehmen ara mliḥ, amer lebɣi, ad d-sfehmen, ad d-sfehmen d ṣṣeḥ, ur ilaq ara ad ttruḥun kan akka les joueurs akkin. Exactement, est-ce que le 19-nni i yeklassin d le deuxième ruḥen disparaît? Le problème, c'est ça. Eh, absolument. On ne sait pas ce qu'ils ont disparu. C'est grave, c'est grave, on n'a aucune information. Wallah, c'est bizarre, hein? Ulac, à ma connaissance, wallah ma sɛiɣ. Nekkini, wallah ma sɛiɣ l'information sur le sujet, tiyi, ad t-id-nawi. Xas yeɛni ula d nekkini, tineggura-agi jebdeɣ cwiya iman-iw, mi d-iniɣ ṣṣeḥ, jebdeɣ-d iman-iw, wallah, même les conférences de presse ma ḥeddreɣ-tent. Bon, ttabaɛeɣ mebɛid akkagi, nettabaɛ l'information, la wid i ɣ-d-ittaken, la wid i ɣ-d-ittaken, i ɣ-d-issawaḍen isallen, ɛla kulli ḥal, nxeddem leqdic-nneɣ, voilà, pour des raisons personnelles, physiques, et cetera. J'évite, ur ttqelliqeɣ ara iman-iw aṭas, ur zmireɣ ara i uqelleq aṭas, ur zmireɣ ara i leɛtab aṭas, donc c'est pour ça jebdeɣ iman-iw. Voilà. Allô? Truḥ. Allô, Murad. Azul a Murad, lɛeslama-k. Azul fell-ak. Amek i tettiliḍ, ça va? Alḥemdulillah, i kunwi dinna, ça va, a gma? Wallah, ça va, lḥemdulillah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, twalaḍ lmatch? Akka teqqareḍ, ur ssineɣ ara, jebdeɣ iman-iw, ur zmireɣ ara, mazal-ik di lmeẓra, ya ccix. Jebdeɣ, wallah, jebdeɣ, ur ttruḥuɣ ara. C'est-à-dire, sur le terrain, je bouge pas beaucoup sur le terrain. A Murad. A Murad, yessawal-iyi-d Murad nniḍen, kečč qqim en ligne, ad s-id-sleɣ d acu yebɣa ad t-id-yini, ha? Qqim kan dqiqa, ad s-rreɣ. Azul a Murad, lɛeslama-k. Axir a Dda Muḥ, axir fell-awen, ṣaḥa lɛid. Axir, lɛeslama-k a Murad, amek i tettiliḍ, ça va? Lḥemdullah, akken, Rebbi Dda Muḥ, i kunwi, ça va? Ça va, lḥemdullah. Aql-i d Murad nniḍen, yessawal-d syina. Ad kemmleɣ lhedra yid-s, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Akka? Ulac aɣbel, a Dda Muḥ, ulac aɣbel. Voilà, ad nkemmel awal d Murad. Aya, a Murad, ad nkemmel awal nekk yid-k. Allô, Murad. Murad. Tesleḍ-iyi-d? Nekki ma d Murad n Marikan, nekkini srakin. Mačči win n Marikan, win n Fransa. A Murad. Iruḥ. Ah, rajid kan. A Murad, a Murad, kemmel awal-ik, asawaḍ ɣur-k, ikcem-aɣ-d Murad n Marikan. Oui, tanemmirt-inek, jjuba-k-inu, Saïd, tebda kan l'arbitrage, ad twaliḍ, ha? Ha? Ur k-in-fhimeɣ ara. Lakin, ini-d awal-ik ɣef l'arbitrage. Wala ma fehmeɣ akin. Ur k-in-fhimeɣ ara. L'arbitrage yella wawal deg wawal. Awal d wawal. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? L'arbitre. L'arbitre, nekk walaɣ-t, l'arbitre, il est normal. Non, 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 ala, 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 écoute, à la fin du match, llan watmaten-nneɣ, llan, comment dire, les spécialistes qui vont dire des choses dessus, hein. Ah oui, ah, wallah, ma rriɣ ddehn-iw, ihi. Balak taswiɛt-nni heddreɣ-d yid-wen, donc ur rriɣ ara ddehn-iw ɣer le match, c'est tout. Voilà. Voilà, voilà, ad t-id-nkurra, ad t-id-nini, ad nessiwel, ad d-nini, ha? Amek? Nekk ad d-nini, l'arbitrage yeqqar-as a Muḥend Saɛid, c'est un sens unique. Xlaṣ, ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd a Murad. Yerbeḥ, ur k-yesla ara mliḥ, ǧǧiɣ-k hna. Tanemmirt. Aya, bqa a Murad, akka d asawen nessawal-d s Viber. Ah, voilà. Ilaq ad d-yessawal s Viber. Lɛeslama-k a Murad nniḍen, Murad n Marikan, lɛeslama-k. Rajid kan tura amek i zemreɣ ad k-id-ṭṭfeɣ s la vidéo. Ilaq ad k-id-ṭṭfeɣ s la vidéo. Suref-iyi kan dqiqa. Anda d akkenni, aywa, aywa, d waki. Waki, donc, ad nekkseɣ wa. Bac ad k-id-neṭṭef yid-neɣ s la vidéo, truḥ, qqim kan a Murad akkenni. Voilà. Aywa. Aïe, aïe, aïe. Yani, non, c'est bon. C'est bon. Voilà. Hada Murad yid-neɣ. Voilà. Amek a Murad? Aql-aɣ uɣaleɣ-d ɣur-k. Murad n Marikan, ah. Voilà. Bxir a Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Amek twalaḍ apinalti-nni yerraṭ-it, ça va, nthenna. Ah, wa, nniɣ-ak-id, atan aḥeqq Rebbi, ad akadu, ah. Ad akadu ara d-ifka. Mun i d-issuk ara apinalti-nni? Oui. Aḥeqq Rebbi, ma ur ilaq ara neḍmeɛ ici. La, d ṣṣeḥ. Apinalti-nni ad d-issuk direct. Oui, d ṣṣeḥ. Parce que ça fait mazal sɛan la chance u ẓran belli i dqiqa ɣer tayeḍ tezmer ad d-teḍru lḥaǧa. D ṣṣeḥ. Donc ilaq ad ivitin akk annect-agi. Parce que cfiḍ yiman-a mi d-nehder, nehder-d nenna-d belli ma truḥ, mi leḥḥan akkagini mliḥ, tteddun ar la finale, il faut leḥwayeǧ-agi timecṭaḥ akk ur kent-ivitin akk. Tfehmeḍ-iyi? Oui. Twalaḍ la faute-nni yexdem Benbuṭ? Benbuṭ yeɛni yexdem une faute, ah, ulac lhedra. Ah, ulac deg-s. Ah, bien sûr, a Dda Muḥ, dinna, amek as-qqaren, normalement, ilaq ad iruḥ, normalement ad ikuvri kan, mais incroyable, mais akka. Akka. Yeɛni, jamais yexdem la faute depuis longtemps. Oui, c'est un penalty, ulac, oui. Mačči leɛwayed-is, yeɛni, ixeddem les fautes. Oui. Benbuṭa. Mačči leɛwayed-is, yeɛni, ixeddem les fautes akka, nniɣ-ak-id, ixdem-itt quand même. Lɛali ami i truḥ. Absolument. Safi tura, ad d-akun uzwar, deuxième mi-temps, amek i s-qqaren, l'arbitre daɣen ad d-ifk aṭas, nniɣ-ak-id le derby. Oui. Le derby toujours weɛrit a Dda Muḥ. Surtout le retour i stade-ik, yuɛer mliḥ, mliḥ. Oui. D ṣṣeḥ. Oui. Alukan ad ilin 0-0, dina ṣṣeḥ yuɛer mliḥ, mliḥ i JSK. Absolument. Vraiment, les derbys akka gini. Ncallah, quand même, ad d-akin, ad d-fiqen. Ncallah, ncallah, alukan ad markin lbit dɣa dayen, ncallah, on sait jamais, atan. Oui, oui. Zemren à les dernières minutes, neɣ ad ten-xedɛen avec un but, c'est bien. Dayen kan, ma xedɛen-ten après le retour, xas ad markin lbit, Sfax, mazal sɛan l'espoir JSK, donc, tfehmeḍ-iyi-d. Absolument. 1-0 neɣ 0-0, 1-0. Oui. 1-0 yelha, mais 0-0 diri-t. Oui. Ana d lɛali. D lɛali ana ɛandi-ina. Akka, ncallah, d acu ara k-iniɣ. Voilà. Bɣiɣ ad k-d-meslayeɣ ɣef le stade a Dda Mu. Le stade. Normalement, le stade, l'adversaire ara d-icetkin i le stade n JSK. Anta l'adversaire i d-icetkan ɣef le stade n JSK? Ma d-cetkan ara, jusqu'à présent, yeffeɣ fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, ma tura JSK, est-ce que les joueurs-agi i ileɛben dagi JSK usan-d di l'Europe ad leɛben s lgazon? Daymen dagi i leɛben. Donc, d ayen i d-nniɣ ula d nekki. Nniɣ-as, jusqu'à preuve du contraire, yeffeɣ fell-asen. Selleɣ les supporters ma heddren ɣef le stade. Le stade, lukan yelha ara, ur tleɛɛeb ara, ur tleɛɛeb ara les quarts de finale la Coupe d'Afrique. Absolument. Donc lɛeqliya-agi, le stade, normalement, ad tekkes. Ama ṣḥab, ama Oui, oui. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer fell-asen, fell-aneɣ, awal-agi neqqar-it zik. Absolument. Ma nruḥ ad nleɛb akka, fell-asen, fell-aneɣ. Voilà. Asma, tfehmeḍ-iyi? Absolument. Yernu, le plus important, ce qui est important i temsalt le stade, c'est que la JSK tettunṭrini deg-s, deg mi ara d-tekker deg-s, tessen-it mliḥ, tessen ma yella umkan Busli neɣ ayennat, tessen-it. Donc, d nutni yessnen mliḥ le stade-nsen. Wulfen dakini. Tura ma yella ad xeddmen les entraînements i le stade akini, wa ad ttruḥun ar Blida neɣ ar 5 juillet ad tturaren. Cwiya, la, c'est une gymnastique un peu, hein? Ur tt-nefhim ara. Yesɛa lmeɛna, pour moi. Yesɛa lmeɛna. Absolument. Parce que, ki d-nenna akka, nniɣ-ak-id jamais walaɣ un club akka, Berkane twalaḍ, JSK, dagi, amek i s-qqaren, JSK i tt-isseɣlin. Jamais l'entraîneur neɣ nutni belli nnan-d belli le stade akka, neɣ les Africains kif kif. Donc, tagini, amek i s-qqaren, au contraire, JSK, ma tleɛbeḍ di le stade, Oui. Le stade-inek, tettunireḍ deg-s, donc kečč i yessnen, ini-asen ur yessnen akal-is, ḥaca, neɣ xaṭi, bab-is. Absolument. Absolument. Akka, lmatch-nni n Wehran ad d-nuɣal ɣur-s, lmatch-nni n Wehran, a Dda Mu, ncallah d asmekti, amek i s-qqaren, d aduqqes-nni i d-tesduqqes. Oui. Parce que mazal championnat, akken i truḥ, akken i yezmer ad truḥ ar CRB ad d-terbeḥ, wagi le football. Absolument. Donc, ẓriɣ, d amek i s-qqaren kan, la volonté. Ma sɛan, ma mazal ur ɛyan ara. Ma xaṭer aseggas-agi, lɛali yebɛed umecwar. I le football algérien. Uyo, twalaḍ acḥal les matchs ara leɛben, ayen ara, aṭas n leḥwayeǧ. D ṣṣeḥ. Donc, ncallah, JSK ur tɛeggi ara, ad tkemmel amecwar. Parce que tura Dda Mu, sliɣ di teqcict-nni i d-ihedṛen akkenni, belli championnat tura yuɛer, au contraire, tura ad itteddu, ad yernu akka ciṭṭaḥ lweqt, ḥaca les équipes iṣeḥḥan akk i ikemmlen championnat s lqewwa. Parce que aṭas, toujours nettwali les équipes, à la fin de saison, sɛant les problèmes. Oui. Balak ad iṣɛeb encore plus, ad iṣɛeb. D'ailleurs, nekkni JSK, toujours JSK, et le retour, tettuɣal-d en forcement, parce que les équipes akk ur yesɛan ara le financement cwiya, amek i s-qqaren, xaṭer iḍul umecwar, le football algérien toujours, parce que akken ulin le match-agi, Aṭas n leɛbat i xeddmen, donc, ncallah ad d-tbin la personnalité belli zemren, yeɛni, les surprises akk. Nekkni acu i k-d-nniɣ, toujours, ma rebḥen, safi rebḥen, ma xesren, ulac acu i nezmer ad nexdem. Absolument. Akka, ncallah, yeɛni, ad nkemmel la Coupe d'Afrique aseggas-agi, neḍmeɛ-itt a Dda Muḥ, parce que nwala les équipes akk qerbent, oui, qerbent niveau, niveau myeqraben. Tanemmirt a Murad. Mačči, u yerna, nɛam a Dda Muḥ. Nniɣ-ak tanemmirt-ik, icba-d Rebbi Racid Ḥamutan yebɣa ad d-yekcem yid-neɣ, yettseyyir, balak ad as-nsel. Tanemmirt-ik a Murad. Aki a Dda Muḥ. Aya, slama. Ṣṣeḥḥa, wid i d-isellen, bon courage. Aba, tanemmirt a Murad, tanemmirt. Tanemmirt i Murad, walaɣ Racid, gma-tneɣ Racid Ḥamutan, icba-d Rebbi, yettseyyir ad d-yekcem yid-neɣ, ur ẓriɣ ara ma yella, ur ẓriɣ ara neɣ xaṭi. Non, non, non. Ur ẓriɣ ara. Qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ. Ad d-nuɣal, ad nwalit akkit la suite. Le match akini, normalement, ad yili uɣalen-d tura. Normalement, uɣalen-d, atan dqiqa tis 50. Atenad ulac ar ulac, dima ulac, ulac. Abalun atan ar Ben Sayeḥ akkagi tura. Voilà, ur ẓriɣ ara. Sini i Racid ma yezmer ad d-yekcem yid-neɣ, ur ẓriɣ ara Racid ma yezmer ad d-yekcem yid-neɣ, xaṭi. Non. Mennad Musa. Non, ur ilaq ara, ur ilaq ara, ur ilaq ara. Voilà. Atenad ulac ar ulac dima gar la JSK akked Sfax, 0-0, surfet-aɣ dqiqa, ad d-uɣaleɣ, ad d-waliɣ kan ameddakel-iw Racid, ma yebɣa ad d-yekki yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma yebɣa, ma yesya ad d-yessiwel neɣ xaṭi. Xaṭi, ur yessawal ara, xaṭi. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-iniɣ kan i Murad, Murad, gma-tneɣ Murad Ziyan. I leɛnaya-k a Murad, akka d asawen, siwlet s Viber, s Viber i axir. Siwlet s Viber, c'est plus commode nekkni ɣur-neɣ dakini, bac ad k-id-neṭṭef, bac ad k-id-nesɛeddi, wellah ma fehmeɣ akkit d acu i nehder nekk yid-k zgelli, ha? I t-id-iniɣ d ṣṣeḥ, a Murad. Donc, aql-aɣ deg uḥric wis sin, temlilit n JSK akked, donc, oui, la photo-inu ur d-tettbin ara dakini. Donc, ma tebɣam, surfet-iyi, ur ilaq ara ad d-sedduɣ ar deffir-i ayennat, d waki d lmatch i tettwalim mebɛid, mebɛid kan. Voilà. Donc, d acu ara d-nini? Balak, oui, obligé. Parce que ulac daɣen ad détectin, ad d-ɣlin fell-aneɣ di ttawil akini, les droits d'auteur, il faut respecter les droits d'auteur, bien sûr. Attan ulac ar ulac gar la JSK akked Sfaxien, Sfaxien i s-qqaren, akka i s-qqaren, isem-is n ṣṣeḥ, Sfaxien. Mačči Sfax, c'est Sfaxien. Atan akkagi tura c'est une attaque n la JSK. Meɛna teffeɣ ar berra n unnar, teffeɣ ar berra n unnar. Dommage. Voilà. Neḍmeɛ la JSK ad tuɣal s ugmuḍ lɛali. Ur ẓriɣ ara, j'espère tetteddu la connexion akken iwata. Ẓriɣ ara les matchs n championnat, llan wid yekfan akkagi tura. Sṭif texdem match nul di Relizane, donc atan tralenti yiwet tenqiḍt kan i tewwi. NC Magra tfuk temlilit diɣenni, atnad terbeḥ Magra 3 yiswiyen ɣer 2. Voilà, 3 yiswiyen ɣer 2. L'USMA attan deg uḥric wis sin, bdan aḥric wis sin, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura. Donc Sṭif tesɛa zzher, ma tkemmel akkagi, tesɛa zzher, imi la JS Saoura texṣer. Lwidad n Tlemsan texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Cclef. Nnehd, dɣa CS Constantine texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. CS Constantine, nnat-id wakini. Nnehd texdem match nul nettat d Biskra, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Burǧ Buɛrariǧ Belɛebbas terbeḥ tura akka i d-tewwi le but Belɛebbas, 1 yiswi ɣer ulac. Voilà, donc atan yekcem-d un joueur Sfax. C'est une attaque, c'est un coup franc. C'est un coup franc yebɛed ɛla kulli ḥal, les 35 mètres, as-nini akkenni, ɣef les bois n Ben Bɣuṭ, nettmenni, bien sûr, la JSK ad teslek di l'attaque akkenni. Voilà. Teffeɣ ɣer berra, c'est bien, teffeɣ ɣer berra. Ur tqelliqet ara. Ma yella kra wen-t-id-iniɣ, de toute façon, voilà. Tettkemmil, tesɛa zzher la JSK, imi yerrati l'attaquant-nni n Sfax un but tout fait, un penalty, hein, un penalty, yerrati-t, c'est tant mieux. D acu, aql-aɣ di dqiqa tis 56, 0 ar 0 gar la JSK akked Sfax. Ur ẓriɣ ara ma yella win d-yessawalen, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel. Negzem-as i Murad, dommage, wama tigi nkemmel lehḍra d Murad, maɛlic a Murad, i tikkelt nniḍen, y a pas de problème. Nenwa Racid Ḥamuta, nenwa yebɣa ad d-yessiwel, taggara ufiɣ belli c'est un ancien appel. C'est un ancien appel ines, donc d aya kan yezmer ad t-id-nini. D acu nniḍen? Balak ad d-fetḥeɣ akkagi une fenêtre bac ad ttwaliɣ ɣer dihina. Non. Voilà. Mazal nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi srid bac ad nkumunti kan le match akkenni, amek i tettwalim, amek i tettwalim tarbaɛt n JSK, ma tetteddu akken iwata. Mazal 0 ar 0 gar snat trebbuyaɛ akkenni, CS Sfaxien akked la JSK. Mazal 0 ar 0, mazal tetteddu temlilit akken iwata. La JSK tettdafaɛ ɣef yiman-is, akka nettwali, normalement, tetteddu akken iwata temlilit pour la JSK. Il n'y a rien à craindre, akken qqaren. Ulac lxuf fell-as. Normalement, nwala rrayeɛ, nwala anwi d-ikecmen akkit nniḍen. Tura ad awen-id-nawi ismawen-nsen, wid i d-ikecmen. Anwi d-isekcem Lavagne. C'est difficile, nekk akka xeddmeɣ akka la gymnastique, s tlerda, s llerda, awi-d asalisya, awi-d asalisya. Ad nẓer kan anwi d-ikecmen deg uḥric akkenni wis sin, bac ad nefhem à peu près la stratégie n. Donc, normalement, wi d-ikecmen, ikcem-d Buɛaliya deg umkan n Buleḥya. Buɛaliya ikcem-d deg umkan n Buleḥya. Voilà. D waki kan, pour le moment, i d-ikecmen deg uḥric wis sin. Lavagne ur ibeddel walu di terbaɛt i d-ikecmen uqbel. Ikcem-d Buleḥya deg umkan n Buɛaliya. Hada ma kan, d aya i d-yellan comme changement pour le moment. Donc, tettkemmil temlilit, attan deg dqiqa tis 59. Ah, c'est une attaque contre, c'est une attaque de la JSK. Ah, attention, attention. Attention, non. Attention, c'est une attaque. C'est une attaque, c'est une attaque. Tdomini akkagi tura deg winnat, la JSK. Teffeɣ, touche, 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 touche. Ah, bah, bah, bah. Eh ben, voilà. Ah, tettezzi tyita, ah, tettezzi tyita i le banc n Sfax. Ah, tettezzi tyita, teffeɣ ɣer berra. Teffeɣ ɣer berra. Dommage, teffeɣ ɣer berra. Oui, Maǧid Buɛliya deg umkan n Buleḥya i d-ikecmen akkagi tura. Mazal. D acu-t akka i d-yellan dihina? Ur neẓri ara d acu i d-yellan. Ur neẓri ara ma yella c'est un penalty neɣ d acu, la ma fehmeɣ. C'est un penalty waqila. Wallah, c'est un penalty pour la JSK. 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 Voilà. Nniɣ-awen-id, l'arbitre, il est strict, hein, il est strict, il est respectueux, winnat. Anwa ara t-ittirin, anwa ara t-ittirin? Aywa. Ben Sayeḥ, yewwi-t-id Ben Sayeḥ. Yewwi-d iswi amenzu, Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ yewwi-d iswi amenzu i la JSK. Dɣa ad t-id-nexdem dakini. Yewwi-d iswi amenzu i la JSK. C'est un bon score pour la JSK. Waqila la coupe attan tuli d asawen akken qqaren. Voilà. Premier but pour la JSK, donc, yewwi-t-id Ben Sayeḥ sur penalty. Voilà. Attan d dqiqa acḥal, 56 neɣ acḥal, acḥal dqiqa i tturaren. Di dqiqa 61, 62, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sfax. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-kumuntim, aql-aɣ dakini yid-wen. Nesɛa la connexion cwiya ẓẓayet, ur ẓriɣ ara, ẓriɣ ma teṭṭef neɣ xaṭi. Voilà, normalement. Aïe, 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 aïe. C'est une attaque n Sfax. C'est bon, c'est bon. Teslek, teslek ddeɛwa. Teslek ddeɛwa. Voilà, tettkemmil, c'est une contre-attaque n JSK, tezmer ad d-ternu wayeḍ, ba, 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 ba. Eh oui, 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 oui. Oui, centré-d, yeffeɣ ɣer berra, yeffeɣ ɣer berra. Yeffeɣ ɣer berra, voilà, yiwen yiswi ɣer ulac pour la JSK. Di dqiqa tis 60 i t-id-yewwi Ben Sayeḥ sur penalty. Deux penalty i nwala, yiwen irraṭi-t win n Tunes, win n Sfax, ma d win n JSK yewwi-t-id Ben Sayeḥ di dqiqa tis 60, tis 60, 61, voilà. Nettkemmil, ur ẓriɣ ara ma yella tebɣam ad tessiwlem neɣ xaṭi. Ad wen-iniɣ kan, ad nuɣalet imahat deg yiḍ akini s yiwen srid anda ad nkumunti akkit lmatch, akken yebɣu yeffeɣ, neḍmeɛ ad yeffeɣ belli la JSK ad terbeḥ, voilà. Akka ttwaliɣ ulac ur d-issawalen, donc ad wen-iniɣ ad nuɣalet kan ar taggara, xaṭer ula d nekkini aql-i tendu, ilaq ad sweɣ ddwa-inu. Donc, il vaut mieux ad ḥebseɣ, ma ulac ad wen-ɣliɣ dagini direct, xas yeɛni, Twalaḍ-iyi-d? Ah, teǧǧiḍ acamar, ah? Mačči akken k-ssneɣ a Murad. Ad tqerbeḍ, ad tqerbeḍ. A Murad, a Murad. Taluft di taluft, anɛam. Ad tqerbeḍ bezzaf, beɛɛed ciṭuḥ ar deffir. Beɛɛed ciṭuḥ bac akken nwali bien. Voilà, akkenni, akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon, ah, très bien, akkenni. Hata Murad, acḥal i mčaqlaleɣ yid-s, tecfam, tecfam, yak akka. Nemčaqlal aṭas nekk yid-k a Murad. Non, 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 ala, nemčaqlal s lxir, ah. S lxir, bien sûr, dans le bon sens. Voilà. Acamar-agi, ah, semḥ-iyi. C'est confidentiel. Ah, semḥ-iyi, justement, sliɣ en retard. Wallah, a Murad, je suis peiné pour toi. Ad iṛḥem Ṛebbi amɣar n baba-k, wallah. Voilà. Gma meqqran. Ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit i imawlan. Ncallah, ma nesɛid, ncallah. Voilà. Gma meqqran, oui. Mais ddunit, ur nebni ara fell-as. D ṣṣeḥ. Yeɛni yella wi ibennun ɣef tedyanin am tikini a Murad. Wa nekkni, nekkini, ça fait 32 ans. Ça fait 32 ans i ɣ-yeǧǧa umɣar n baba. Akka, obligé ad nɛic, ad nɛic akka. D tidet, d tidet, akka, amek, gma-k ameqqran, am akken d baba-k wis sin. Absolument, absolument. D ṣṣeḥ. Voilà, iruḥ kan akka, ijmeɛ-it Ṛebbi, merḥba s lebɣi Ṛebbi. Malgré le, c'est vrai, ça fait partie de la vie, on doit l'accepter. Absolument. Mais on a eu du mal à l'accepter. Quelque part, il y a une part de notre corps qui est partie. Absolument, d ṣṣeḥ. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà. Voilà, tanemmirt-ik a Mɛemmer Saɛid, tanemmirt-inek. Ah, y a pas de quoi, quand même. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Tanemmirt, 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 merci. C'est la moindre des choses. Akka, ad nuɣal ad nṣebber tarwiḥt-nneɣ s wulac. Voilà. Mačči d ulac, ad nettu. Ma ɣur-neɣ d ulac. Ad nettu kra n lehmum-nneɣ. Ad nettu lehmum-nneɣ. Ouais. Voilà. Ouais, ouais, ad nettu. Quelque part, s teqbaylit, ad nḍeqqer aɣebbar i tiṭ. Oui, absolument. D awal lɛali. D ṣṣeḥ a Murad. Tanemmirt, tanemmirt a gma Saɛid. Afud igerrzen. Sliɣ akken seg llina teqqareḍ, gummaɣ ad ṭixreɣ, gummaɣ ad ruḥeɣ. Mazal-ik d ilemẓi, a winnat. Awah. A weldi mmi, nniɣ-ak. Ad ak-in-iniɣ. Wallah ma ǧǧiɣ-ak ad d-tiniḍ tiheddurin-nni. A Murad, wallah ar mmi-nni akkit. Xas akka ttaḍsa. Non, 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 xas akka ttaḍsa. Xas ttaḍsa, meɛna mmi-nni. Ilaq ara ɣ-d-tiniḍ akken a Mɛemmer Saɛid. Wallah. Wallah ma ilaq ad ɣ-d-tiniḍ akken. Wallah. Je persiste. Akka. Allah ɣaleb. Tu sais, Einstein. Einstein, il y a des journalistes qui ont été le voir dans son lit à l'hôpital à l'âge de 82 ans. Oui. C'est lui qui a fabriqué l'atomique. Oui. Poser la question les journalistes, nnan-as, ddunit acu i twalaḍ? Ini-as, xas akka snulfaɣ-tt-id, neɣ newleɣ-tt-id. Di ddunit-iw ur walaɣ acemma i la lemmdeɣ ara ass-a. Voilà. Oui. Voilà. D ayen ibarken a gma. Akken yebɣu yili leɛmer-ik. Oui. Deg walleɣ-ik i yella kullec. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, d ṣṣeḥ. D ayen ttxemmimeɣ. Ça se passe au niveau de la cervelle. Ma lḥeqq, lḥemdullah, ma d lmaṣṭafa Allah. D awal lɛali a Murad. D awal lɛali. Afud igerrzen a Murad. Tanemmirt-ik a Murad. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Non, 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 di ddunit, tzemreḍ ad tafeḍ amdan 80 ans, Oui. Ad tafeḍ il est jeune 20 ans, ad tafeḍ un jeune de 20 ans, il a 80 ans di leɛmer-is. Oui, ça se passe, c'est psychologique. C'est psychologique, Muḥend Saɛid. Bon, c'est relatif à l'environnement dans, s teqbaylit, ula s teqbaylit truḥ-iyi, anda ttidireḍ, c'est relatif, certes, lameɛna amdan, mkul ma d-ikker ṣṣbeḥ, ad s-yini, bismillah, ad ruḥeɣ, ad qableɣ ass. Absolument, d awal lɛali. Iba, tanemmirt a Murad, merci beaucoup. JSK i tmerka, Muḥend Saɛid. Anɛam? JSK i tmerka. Terna-d wayeḍ. JSK iswi-nni kan, ah, tewwi-d penalty, bien sûr. Tewwi-d penalty, ur ẓriɣ ara ma terna-d deg imir, aql-aɣ nhedder, ur ẓriɣ ara. Segmi k Ṛebbi, segmi k Ṛebbi, ma ara d-rnun wayeḍ. Ima ad d-rnun wayeḍ, kan nhedder akkagi, ima ad rnun-d wayeḍ, ur ẓriɣ ara. Yaqay-d. Nettmenni. Yella. Ɛebban yeẓra tameɣrust. Oui. La nsett deg-s. Mazal nefk i wiyaḍ ad ččen deg-s. Oui. Tameɣrust ur nettfak ara. Ncallah, ncallah. Turew-d. Ɛebban yurew-d. Mazal ad d-yarew. Ncallah, ncallah, Murad. Ɛebban Remḍan, je persiste. Ɛebban Remḍan yurew-d. Mazal ad d-yettarew. Ncallah. Da ɣ-d-yettak tibexsisin. Ncallah, pourquoi pas, bien sûr. Afud igerrzen a Muḥend Saɛid, teɣzi leɛmer-ik. Teɣzi leɛmer-ik ula keččini, tanemmirt-ik a Murad, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-inek. Ur tuɣal ara d amɣar, mazal leḥwayeǧ-ik. Mazal ad ttawiɣ kra les blagues, ad ttawiɣ, maɛlic, c'est pas un problème. Bien sûr, nḥemmel-ik akka tella, nḥemmel-ik akka tella. A Murad, nekkini qqleɣ, nekk d amɣar. Tura ttedduɣ ɣer tewser. Tessneḍ tewser d acu-tt? Mbeɛd temɣer, mbeɛd temɣer, imi ara yuɣal yiwen d amɣar, umbeɛd ad yuɣal d awessar, awessar c'est physique, ad yeɛyu akkit physiquement, umbeɛd ad ikcem ɛemrayen. Tina n ɛemrayen i yuɛren. Tessneḍ tina n ɛemrayen? Neɣ xaṭi a Murad? Aman sa, ɛemrayen ad ishetrif. Ɛemrayen ishetrif. Temɣer ad yettcetki, iɣsan-is ad ttɛeggiḍen akkit, ayennat, ixuṣṣ-iyi waya, yuqem-iyi, ad izeɛɛef, ad yettwali tilufa ur leḥḥunt ara akken yebɣa, tinna d tewser. Temɣer, d la retraite, ad yettruḥ ɣer la poste, ad d-yessufuɣ idrimen. Hada ma kan. Aman sa. Oui. Amɣar nlemmed ar ɣur-s. Amɣar yettamal. Oui. Amɣar d ccix. Oui. Temɣer tettak-d ayen teẓra. Mačči am i d amɣar. Oui. Amɣar-nni nettawi-d ar ɣur-s. Oui, oui. Amɣar-nni ntess-d seg-s. Acu d-ntess seg-s? Nekkni s Leqbayel. Oui, oui. Je persiste. Ad t-id-iniɣ. Nekkni s Leqbayel. Ma akinin, ruḥ ar ccix taddart. Ccix taddart ad ak-d-imel, ad ak-t-id-yefru, ad ak-d-yini anda truḥeḍ, anda tuɣaleḍ. D ccix, ad d-tesweḍ ar ɣur-s. Mačči kan imi d amɣar, xaṭer win ak-imel iberdan. D ṣṣeḥ. Tanemmirt a Murad. Aman sa, un de ces quatre, ad ǧǧeɣ atmaten-iw ad ssiwlen. Ad d-nuɣal ama d Ccix Muḥend, s lbaraka-ines. Oui. Ncallah, tanemmirt. Ruḥ ad tesleḍ ar umɣar. Qqaren-ak imezwura, nekkni s Leqbayel, ruḥ ad teẓreḍ amɣar. Oui. Mačči am i d amɣar, ha? Xaṭer keččini d ilemẓi. Tu as encore la cervelle 5 sur 5, mais ar umɣar-nni ad ak-d-imel. Ad d-lemdeḍ. Ad tesweḍ, wa twaliḍ. Oui. Aǧǧa yellan ma tesɛiḍ afud igerrzen, ar tufat. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Merci, au plaisir. Tanemmirt i Murad i d-issawlen. Donc, issawlen s Viber, twalam-t-id, Murad. Acḥal nemǧadal, nḥemmel ad nemǧadal nekk yid-s, tiswiɛin yeqqar-d leḥwayeǧ s lmeɛna ur tent-fhimeɣ ara, nekk mu fhimeɣ ara lḥaǧa, ça va pas. D acu kan, je suis peiné, ayen i s-yeḍran, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, u diɣenni ad irḥem Rebbi lmerḥum-nsen, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma. Aql-aɣ, bien sûr, aql-aɣ d leɛwacer, d lɛali ddeɛa, akkagi. Mazal la JSK di dqiqa tis 74, qrib 75, mazal terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sfax, deg unnar n Sfax, u mazal tettaṭaki, tezmer ad d-ternu iswiyen nniḍen. Voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Ad d-nuɣal, icba-d Rebbi, ad neḥbes tura srid. Maǧid yenna-d toujours un but pour la JSK. Dqiqa tis 75, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK. C'est une bonne chose, une bonne opération i texdem la JSK. Akkagi tura, ma teqqim akkagi, ma teṭṭef akkagi, acḥal n dqayeq i d-mazal, 15 dqayeq akkin, ma teṭṭef-itent, tezmer, nezmer ad d-nini belli ad tkalifi, ad tɛeddi les demi-finales. Umbeɛd les demi-finales, bien sûr, d ayen nniḍen, c'est une autre paire de manches, ur neẓri ara wid wara d-ɣli. Ikcem-d Neccaṭ deg umkan n Rayeḥ, anwa i d-ikecmen nniḍen, voilà, ikcem-d Neccaṭ deg umkan n Rayeḥ, voilà. Di dqiqa tis 62 i d-tewwi, 60, 61, 62 i d-tewwi la JSK iswi-agi-ines sur penalty, d yiwen umyurar n Sfax i tucin abalun, issufeɣ-it s ufus-is ɣer berra n unnar. Bien sûr, ayakini yewwi-d un penalty pour la JSK, i d-yewwi Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ d spécialiste di temsal-akini. Nettkemmil, mazal-aɣ 15 dqayeq akini, ad tent-id-nkemmel, pourquoi pas, yid-wen, arma tfuk temlilit, neḍmeɛ ad teqqim akka la JSK. Ḥaca ma kupiɣ la connexion, parce que la connexion ur terkid ara mliḥ, la connexion dagi ɣur-neɣ. Ur terkid ara mliḥ, xas tkupi, ad d-nuɣal i taggara n temlilit. Ad d-nawi kan les résultats n championnat, ad d-nini kan timlilit n Relizane Sṭif tfuk sin yiswiyen ɣer sin, Magra terbeḥ tlata yiswiyen ɣer sin zdat n Ɛin Mlila. L'USMA terna-d un but, tewwi-d iswi nniḍen tura akka di dqiqa-yakini zdat n Ṣawra, sin yiswiyen ɣer ulac. Donc ça va di lfayda n Sṭif. Bien sûr, di lfayda n Sṭif. Tlemsan akked Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ Cclef. Belɛebbas terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, ma d amek i s-qqaren, Nnehd texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat d Biskra. Voilà d acu yellan comme les matchs ass-akini, voilà. Neḍmeɛ la JSK ad taẓ ar zdat, ad d-taf iman-is, ad tkemmel akkagi, mazal-d acḥal dqayeq, 12 n dqayeq, balak ad sen-yernu kra n les minutes à la fin du temps réglementaire. Terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà. Ad d-nesmekti kan diɣenni belli ur ẓriɣ ara, Maǧid, a Maǧid, ayen ur k-id-ssawleḍ ara, dayen, yewwi-k lmatch, yewwi-k lmatch dayen. Maǧid ur d-issawel ara. D acu, atan dihina di le Top Chat, yettawi-d d acu yellan, les développements. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi tettxebbireḍ akkagi. Voilà, Timliliyin akk qrib ad fakkent, mazal-d akkenni waḥed 15 dqayeq. Icba-d Rebbi ad nuɣal ɣer taggara, ad nuɣalet umbeɛd di taggara temlilit akkenni. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ ihi ad nuɣal akka di taggara temlilit, ad nkumunti u ad d-nawi diɣenni les résultats sportifs ɣer wanda wwḍen. Terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, neɣ wi d-yessawalen d Maǧid. Azul a Maǧid. Azul. Azul a Maǧid. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Ça va a Maǧid? Awi-d l'image-inek. Ça va, lḥemdullah. I kečč a Dda Muḥend, amek tettilim? Wallah, ça va, lḥemdullah. Efk-aɣ-d la vidéo-inek, akken nwali. Aya. Amek? La vidéo, akken nwala ara. Oui, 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 d'accord. Voilà. Il vaut mieux la vidéo, akken nwali. Même Ad twaliḍ a Dda Muḥend Saɛid? Ah, très bien, très bien, Maǧid. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ça va? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Ça va, lḥemdullah. Ṣaḥa lɛid-ik. JSK. Ṣaḥa lɛid-ik i tikkelt nniḍen. Voilà. Ouais, de toute façon, le match yelha, JSK attan domini, surtout dernière minute-agi, donc c'est que c'est d'abord. Oui. Malheureusement que arrêté New, là, c'est face à face, non, on peut. Ah oui. Mais quand même, on a 0, mais je pense que non, la JSK, elle compte dans 80 minutes, donc 10 minutes. Ah oui, hein. Yezmer ad yernu waḥed 2, 3 minutes à peu près. Donc, mais la JSK, mais apparemment, c'est bon, hein, c'est bon, attan tetturar mliḥ. Tdafaɛ ɣef yiman-is. Ẓer, ẓer xaṭi. Imi tɣiḍ Sfax un penalty, ẓer ad terbeḥ JSK. Xaṭer déjà, l'équipe-agi n Sfax, yeɛni, franchement, yetbeɛ le match, dimi commença, eh ben, ur ǧǧin ara, yeɛni, vraiment, ugaden. Ugaden. C'est vrai qu'ils xeddmen des contre-attaques et tout ça. Ouais. Mais, yeɛni, ur d-tefki ara, yeɛni, lǧehd-is, yeɛni, vraiment, c'est un match ouvert. L'arbitrage de Mohamed Saïd, l'arbitre, voilà, il est correct, hein, franchement, il a fait un bon travail. Yexdem un bon travail. Donc, rien à dire, oui, je critique un jour. D ṣṣeḥ. Après, un penalty, c'est une erreur qui un bon bord. Et c'est vrai que, peut-être, la solution, bac ad yempêcher ad tmarki winna, parce que déjà zwar i t-id-tazal. Donc, c'est un penalty valable. Ah, face à face, JSK, face à face. Ah, hors-jeu, hors-jeu, hors-jeu. Hors-jeu. Hors-jeu, hors-jeu. Ah, hors-jeu. Voilà. Ah, ouais, ẓer xaṭi. Xilla les occasions, t'as été JSK, hein. Oui, oui. Atan yeɣli lqaɛ, yeggull ad d-yekker maḍi, joueur n JSK, yettperdi lweqt, c'est normal. Yettḍeggiɛ lweqt. Yettḍeggiɛ lweqt. Yesɛa lḥeqq a Dda Muḥend Saɛid, c'est normal. Parce que les dernières minutes-agi, xeddmen-tt akkit. Xeddmen akkit ayakini. Voilà, ttḍeggiɛen akkit i lweqt, tikkelt ar tayeḍ, voilà, hein, c'est ça. Ça fait partie du jeu, hein, cwiya, mais c'est pas éthique quand même, hein. Akka, c'est normal. Ama d wiyaḍ, hein. Ama JSK, ama d wiyaḍ, ur ilaq ara ad ḍeggɛen, c'est des fautes, c'est des fautes, c'est considéré comme des fautes. Neɣ ah oui, Dda Muḥend Saɛid, il faut être intelligent. Et ccɣel imi dagi, alors, ad tgembreḍ lweqt akken ad d-yeqqimen. Bah, c'est normal, ad tbiseḍ acu ad terreḍ iman-ik temmuteḍ, ça c'est sûr. Donc, attan tewweḍ a Dda Muḥend Saɛid, akka 3 minutes, toujours JSK 1-0. Donc, normalement, voilà, normalement, terbeḥ JSK akkagi. Ah, voilà, a Dda Muḥend Saɛid, ass-nni kan mi d-terbeḥ akked Coton Sport, neɣ JSK attan en finale. Axaṭer ẓriɣ, nekkini, akken walaɣ deg wass-agi, d'après walaɣ kan ass-agi, aql-i kan, la JSK, tefka l'importance i championnat, akken tefka l'importance la Coupe de la CAF. C'est-à-dire, acu fehmeɣ nekkini, l'objectif-nsen, akka tura, c'est la Coupe de la CAF. Oui. Et championnat, j'ai un match par match. Tagi, yeɛni, d akken ttwaliɣ nekkini, mačči d acu, d ayen ttwaliɣ nekkini. Oui, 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 oui. Et la coupe-agi, inchallah, ad tt-id-awin. Ça c'est sûr. Mais nekkini ur bɣiɣ ara, imi yeɛni xedmen la finale i temdint n la Guinée, yeɛni le mois de juin, ur ẓriɣ ça. Ad d-iniɣ, c'est pas content, yeɛni, franchement. Akka. Nutni d imḍebbren. Nutni d imḍebbren, ɛni tzemreḍ ad sen-tiniḍ ala, neɣ tzemreḍ ad sen-tiniḍ ala? Tzemreḍ ad sen-tiniḍ ala. Lukan yaxir ad tulɛab am zik, aller-retour, c'est mieux, bac ad taweḍ akk la Guinée, la Guinée, c'est pas facile. Mais bon, mais akken qqaren, un match de finale diɣen, c'est un match spécial weḥd-s, mačči am les matchs nniḍen. Akkagi. Mais normalement, JSK attan en finale a Dda Muḥend Saɛid, aseggas-agi. C'est vrai que serfan-iyi ass-nni mi lɛeben akked MCO, ay d-nniɣ, Allah, rfiɣ mliḥ, mliḥ, ẓriɣ. Rfiɣ mliḥ, mliḥ, xaṭer ur d-wwiɣ ara deg aṭas, ukwan-nni di Tizi Uzzu akkin, ma deg utan tḍeggeṛ. Yerna ay d-nniɣ, l'MCO, truḥ-d Tizi Uzzu, ur d-truḥ ara bac ad terbeḥ, yeɛni, truḥ bac ad tawi match-nni. Ayo, lɛeben en bloc. Ur tebni ara ad terbeḥ. Non, non, xaṭer deg Bnaya, ruḥen pour un match nul. I d-ruḥen parce que ẓran belli le dernier résultat i texdem JSK contre Nantes, tefka-yas 1-0, acuɣer ugaden. Ugaden, lɛeben en bloc. Alors, après, xedmen-d akka, de temps en temps, des contre-attaques. Ami d-wwin lɣelṭa-nni, et voilà, donc, c'est un penalty, marquin-t-id. Mais quand même, JSK diɣen, il y a les occasions. Yella wanda sruḥen ddabex et tout ça. Atan daɣen coup franc, coup franc-agi taqabel 18, i l'équipe-agi n Ṣfar. Inchallah, kan di Barcelone. Wallah. Effort, effort, très bien, effort. Axaṭer a Dda Muḥend Saɛid, les actions-agi, lweqt-agi, yewɛer, atan 86 minutes. Qqimen 7 dqayeq. Eh ben, dagi, inchallah, senqes, ilaq ad tesneqseḍ ṣṣut-nni, ha? Ṣṣut-nni n tilivizyu, ilaq ad tesneqseḍ. D'accord. Axaṭer mulac zemren ad aɣ-inin droit d'auteur, ayen ad ttdetektin kul ḥaǧa tura s ttawilat-agi n YouTube. Ad ttdetektin kul ḥaǧa. Donc, ma twalaḍ kan le but, ma yella le but d lɛali, mulac, ad nkemmel akkagi. Nekk ur ttwaliɣ ara akkagi, parce que ur zmireɣ ad waliɣ akkagi le direct. Nekk ttwaliɣ, nekkini ttwaliɣ, mais atan kkseɣ-as carrément le son. Le son kkseɣ-t carrément, et donc, tura kan les images akkagi. Inchallah, inchallah, ad d-rnu, ad marquer iswi wis sin, terbeḥ la JSK. Tagi daɣen, zedma lexdeɛ n Sfax. Atan les 18 la JSK, ad tt-driblin, atan yessufeɣ-d. Très bien, Bombo teṭṭef-itt-id. Teṭṭef-itt-id ɣer lqaɛa. Eh ben, très bien. C'est normal, Allah, attan 87 minutes. Qrib ad Ass-agi ad nexdem si d-reporter, a Dda Muḥend Saɛid. Ih, awi-yaɣ-id, awi-yaɣ-id, atan zdat-k, awi-yaɣ-id, commenti-yaɣ-id en direct. Commenti-d le match. Ay. Ay, asawaḍ ɣur-k. D'accord. Atan, d'accord, Dda Muḥend Saɛid. Atan daɣen contre-attaque daɣen n Sfax. Aywa. Atan Sfax, bon, dans les 18, c'est que tɛellemt-is, l'arbitre, le juge du Chine, je pense que c'est une touche pour Sfax. Oui. Atan ajwar-agi n la JSK, yeɣli tura, comme, akken yaya, atan yaya. Et tura, atan Sfax, hna bac ad xedmen, ad grin, amek i s-qqaren la touche-nni, donc, ad tt-xedmen. Puisque ɣer ujwar n la JSK, atan lqaɛa, atan kecmen-d ɣur-s ṭṭebbat bac ad walin ayen akka yeɣli, xaṭer netta yeɣli le milieu de terrain. Oui. Voilà, yeɣli le milieu de terrain, et donc, voilà, voilà. Daɣen i yeɣli ɣef yiwen ujwar n Sfax. Amek akka ara k-d-iniɣ, inchallah kan, yeɛni, s tfaṣil, ma ta, Rebbi wa, amek akka yeɣli, ẓer? Oui, bien sûr, bien sûr. Yeɣli, atan yettsukli meskin, inchallah kan, c'est pas une blessure, yeɛni, ad t-yuqem. Lmatch yeḥbes toujours, ur ɣad d-wwten la touche-nni, parce que ad d-ikker ujwar n la JSK d lqaɛa. Oui. Lweqt atan wweḍ-d 88 n dqayeq. Atan tura ad d-ikcem Ṭubal, ad d-ikcem Ṭubal, atan le banc de touche, atan ikcem, atan wala win kan d-iffɣen. Voilà, ikcem Ṭubal, iffeɣ-d, ilaq d Ben Sayḥ ad d-iffɣen normalement. Voilà, atan daɣen, toujours, atan d les 18, Sfax i yellan d attaque tura, tirin, atan JSK tuɣal en défense. Aïe, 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 égalisation. Égalisation. Aïe, aïe, aïe. Ikkes-asent, ikkes-asent l'arbitre, ikkes-asent l'arbitre. Ikkes-asent. Je pense qu'il y a une faute à Bombo. T'as mis marqué, hein ? Il y a une faute. Marqué Sfax. Et au jeu, donc, ikkes-asen lbit. Ṣaḥ. Aïe, aïe, aïe. Ṣaḥ, c'est un hors-jeu. Atan ttɛawaden-as-d ralenti. Oui. Non, xaṭi, c'est pas un hors-jeu. Ur ẓriɣ acu yellan dihin, walaɣ acu yellan dihin, yettili de façon marquée. Mais, non, non, hors-jeu, hors-jeu. Hors-jeu, hors-jeu, donc marqué. Eh ben, tant mieux. Ah, là, voilà, c'est un but, même si, xas égalisent, non. Eh, ulac fell-as. Ulac fell-as. Donc, atan nelḥeq, ala, nelḥeq 89 n ddqayeq, 55, voilà, 57. Dqiqa tis 90. Voilà, 90 minutes. 90. 4 minutes de plus, a Dda Muḥend Saɛid. 4 minutes i yerna, l'arbitre. Oui. 4 minutes, et donc, ddabex atan toujours 18 la JSK. Voilà, dégagé-t-id le joueur la JSK, voilà, atan toujours ddaw 18 la JSK ddabex, hein. Oui. Ani ddaw, mais vraiment, franchement, ḥaṣel, atan taggara teffeɣ à la touche JSK. Oui. Très bien. Oui. Et donc, atan 90 minutes. Neɣ kan 4 n ddqayeq i sen-yerna. Oui. Bac ad tili temlilit. Kemmel kan les commentaires. Atan da, non, teffeɣ la touche. Amek? Kemmel les commentaires-inek, ini-aɣ-id. Ah, d'accord, d'accord, aql-i qqareɣ. Atan daɣen zedma lexdeɛ daɣen Sfax, le 18 la JSK, yettiri, yettiri, c'est un corner. Teffeɣ berra. Ah, teffeɣ berra, donc c'est un 6 mètres pour la JSK. Non. Acu akka i d-ixdem wihin? C'est un corner. C'est un corner. Oui. C'est un corner i Sfax. A Dda Muḥend Saɛid, tɛedda dqiqa, qqimen 3 minutes. Qqimen 3 dqayeq. Donc, ad tettwaxdem tiyita-agi n tɣemmert. Atan tettwaxdem-d. Imxerbeḍ ddabex le 18. Acu akka yeḍran dihin, Bombo teɣli ar lqaɛa. Très bien, yeṭṭef ddabex, c'est bon. Yeṭṭef ddabex, yeṭṭef ddabex. Iruḥ le danger. Oui. Ah, donc tura, ad tessiviṭ la JSK, atan ffɣen-d le 18. Atan ddabex ad dawar i tlemmast n wannar. Atan toujours ileḥḥu. Qrib ad nelḥeq 2 ddqayeq. Ddabex yuɣal ama d le gardien n Sfax. Oui. Idégagé ddabex. Oui. Le défenseur la JSK, en tout cas, fait très bien. Attan daɣen un coup franc pour la JSK tura. 2 ddqayeq sulint. Oui. 2 ddqayeq sulint, qqiment 2 ddqayeq. Akken qqaren, tiyita timserreḥt i terbaɛt n la JSK. Ruḥ ad tettwaxdem taswiɛt-agi, mazal. Mazal wakka tt-id-ixedmen, mazal ad as-tirin. I lweqt ay yetteddu, atan xedmen-tt-id tiyita-nni, truḥ. Anda fxid dawar 18 n Sfax. Oui. I taggara n tidemyurar n Sfax, anda d le milieu de terrain. Ad xedmen des contre-attaques. Voilà, très bien. Atan ɛawden-as daɣen contre-attaque nniḍen daɣen. Le 18 la JSK toujours. Oui. I taggara ddabex yuɣal-d deg Mḥaddi n la JSK. Voilà, dégagé n ddabex, très bien. Ijbed. Atan nelḥeq 3 dqayeq. Ilaq quelques secondes i yeqqimen. Atan face à face JSK. Non, non. Face à face, le 18. Ah, non. Teffeɣ. Je pense d corner. Teffeɣ d corner. Je pense d corner. Oui, oui. D corner, voilà, et je pense que dernier corner, hein. Oui. D corner i la JSK, donc, 3 dqayeq, qqiment-d kra n les secondes. Et je pense, mbeɛd tiyita taɣemmert-agi, yezmer ad rnun quelques secondes ad yeḥbes, ad teslek, ad tili temlilit, ur ɛad i d-tettwaxdem toujours tiyita taɣemmert-agi. Oui. Mazal, lweqt ay ileḥḥu, yetteddu. Aql-aɣ newweḍ à 3:41. Atan yekcem-d Ccixi tura, taggara-agi d-yekcem Ccixi. Oui. Iban bac ad nɣen timlilit dayen. Atan ttawet-d tiyita n tɣemmert. Oui. Récupérer ddabex ṣṣḥab n Sfax. Oui. Normalement, ilaq ad isellek, mais ad isifli. Attan tewweḍ 4 minutes swaswa sulin. 4 dqayeq. Un corner toujours la JSK. Je pense que c'est le dernier corner. Aywa. Un corner, ad ttwawtet. Atan ttwaxdem tiyita. Atan yedder toujours le 18. Bon, suffɣen dégagé n ddabex. I lweqt-agi, sujet timlilit a Dda Muḥend Saɛid, kullec mebṛuk pour la JSK. Oui. Timlilit tfuk s yiwen yiswi ar ulac. I d-wwin si tani lpinalti, i d-wwin Sayeḥ, voilà. Ah, c'est un plaisir. Eh ben, akka tura lɛeben match retour. Ass-agi a Dda Muḥend Saɛid. Wallah, haṭi, akid deg xeḍa curiɣ, xeḍa, ẓriɣ. Xeḍa xedmeɣ journaliste, xeḍmeɣ lxedma, amek ara xedmeɣ le reportage. Awal émission-agi-inek, c'est très intéressant, a Dda Muḥend Saɛid. Ad ikter Rebbi timital-ik. Tettuqam. Akka d asawen ad k-branchiɣ direct, d kečč ara d-yawin direct, nekk ur d-ttekkiɣ ara akk. Tikkelt nniḍen, mi yella lmatch akka, atan le retour, inchallah, ma deg lɛakat, dimanche, testufa. Direct. Ad nɛawed daɣen, enfin, xir tikkelt-agi, voilà. Voilà. Eh ben, très bien, Majid. Et voilà, donc. Voilà. Newweḍ lweqt ackit, même imeddukkal di Top Chat, quand même, nekkes-as cwiya, kunat tqelleq. Voilà. Xaṭer wala yiwen iqqar-d kan imir-nni acḥal yewweḍ lweqt, bah, tura atan, voilà, donc c'est franchement. Normalement, a Dda Muḥend Saɛid, aql-aɣ en demi-finale. Ah, tura. À 99%, aql-aɣ en demi-finale, ah. Axaṭer JSK comme ur txeṣṣer ara Tizi Uzzu. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, a Majid. A Majid. La JSK deg wass-agi. A Majid, yella yiwen lemtel s trumit, ad t-id-ntraduwi ar teqbaylit, qqaren-ak, ḥader ad tezzenzeḍ taḥedduft, amek i s-qqaren, l'ours, amek i s-qqaren i l'ours, bursu, ursu, l'ours, uqbel ad t-id-taṣladeḍ. Ad nerju arma tfuk temlilit i d-iteddun, umbeɛd dinna ad nehder. Voilà. C'est le seul moyen. On ne sait jamais. Ah, ulac, yelha leḥder. Beṣṣeḥ, mana kuni d asirem-nneɣ quand même, c'est... Tella l'avance. Nesɛa l'avance. Tella l'avance. La JSK, la JSK tewwi une avance akkagi ɣef Fouynat. Tewwi une avance. Tewwi une avance, tzemreḍ ad d-tiniḍ, voilà, tzemreḍ ad d-tiniḍ terbeḥ 1-0, parce que s wayagi tettwaḥsab c'est quand même. Voilà, tewwi une avance. Donc, voilà, bac ad tqualifier, voilà, bac ad tqualifier Sfax, ilaq ad terbeḥ tlata yiswiyen. Voilà. Eh oui. C'est ça le plus important. Ilaq ad tkemmel akkagi, le prochain match, ilaq diɣenni ad terbeḥ, neɣ ma ulac akk ad texdem un match nul. Un match nul. Voilà. Ma ulac akk ad texdem un match nul. Le retour. Voilà. Voilà. Et le retour de Saïd. Le retour-agi tura, JSK, yeɛni, à mon avis, la venir pour être un match nul. Donc, yeɛni, amek marqué, c'est normal. Bien sûr. C'est ce que qqaren, obligé de marquer. Axaṭer daɣen ma s-teqqareḍ ad xedmeɣ match nul, izmer daɣen ad tkakiḍ match nul, kfan-t nniḍen. Donc, dagi akken acḥal tmerkiḍ deg iswiyen, icbeḥ. Donc, même timlilit n tuɣalin, oui. Mais akkagi tura, vu que ass-agi tban-d l'équipe-agi, tarbaɛt-agi n Sfax, yeɛni, elle est faible, franchement, elle est faible. Oui. Mais ay d-yenna ad texdem uguren, le match-agi retour, hein. J'en suis sûr, ad texdem uguren. Oui. Parce que ad wten akk, ad wten lḥal-nsen, amek ad d-uɣalen deg umaḍ, donc, c'est un match ad yewɛer a Dda Muḥend Saɛid. Ad yewɛer. Jusqu'à 1-0, mais ad texdem l'accord n Tizi Uzzu. D ṣṣeḥ. Ay, ilaq ad texdem leḥder iman-is, la JSK, bac akken le match retour ur terra ara une surprise. Voilà. Akka qqaren, il faut mettre les pieds sur terre taswiɛt-agi, voilà. Donc, voilà. Ad négocien la deuxième manche-agi, match-agi retour. Oui. Imir-nni après, ad terzu lecɣal akken qqaren. Absolument. Axaṭer neɣ akka retour-agi ad yewɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Même si terbeḥ akka, mi ad yewɛer mliḥ, mliḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ça va être... Donc, ad nefray a Dda Muḥend Saɛid, ad ṣṣeḥ. Ad nuɣal ɣur-s tikkelt nniḍen. Nekkini walaɣ ara amek ad xedmen lxedma. Voilà. Non, c'est xaṭi, yexdem lxedma-s convenablement, timlilit akken i s-nebɣa. Oui. Voilà, s rrbeḥ-agi, on est content, voilà. C'est comme ça, bien. Wama ass-nni deg l'émission, wtet am 2 n ṣṣbeḥ, parce que xaṭer commencé le match à 22h30, donc dagi 23h30, islek vers minuit, après tellement que nkerfed, iruḥ yiḍes-nni, ala ṣṣbeḥ-nni, ɣef 5 kan, ad ruḥeɣ. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ. Bah oui, d ṣṣeḥ. Eh ben, c'est très bien. Tanemmirt a Magi. Aṭas ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid, keččini, ça fait plaisir. Daɣen, ma tuɣaleḍ daɣen l'émission daɣen, on va essayer de commenter cwiya daɣen. Ad nwali, ma ur ɛyiɣ ara, ma ur ɛyiɣ ara a Maǧid, ad d-uɣaleɣ, ncallah. Voilà. Yerbeḥ, yerbeḥ. Yerbeḥ, tafeḍ. Ça fait plaisir a Dda Muḥend Saɛid, bye bye. Ar s waḥed-nniḍen, ncallah. Ncallah. Tanemmirt a Maǧid. Tanemmirt. Aya, slama, slama. Tanemmirt i Maǧid, donc, i d-iqqimen yid-neɣ akkagi, terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, dihina di Sfax, fi taggara, tewwi-d nnefṣ utiki uɛeddi ɣer les demi-finales, aṭas n wid ara yeččen imensi ass-akini. Bien sûr, imi terbeḥ, axaṭer ma ur terbiḥ ara, ur setten ara imensi. C'est connu, les supporters de la JSK, ma texser la JSK, ulac imensi. Ma terbeḥ, yella imensi, ad ččen imensi. Voilà, ad sen-nini bravo i l'équipe akini n la JSK i irebḥen, i d-iwwin akkagi, d yiwen, anwi d-issawalen, anwi d-issawalen? Azul, azul, anwi d-issawalen? Lɛeslama. Allô? Azul, lɛeslama. Azul. Allô? Oui, azul. Azul. Anwi d-issawalen? Ça va, Dda Muḥend? Ça va, lḥemdullah, aniwa? D Mexluf si Fransa. Mexluf, efk-aɣ-d l'appel vidéo. L'appel vidéo-inek, akken nwali, akken neɛqel. Aya. L'appel vidéo. Ur k-nettwali, ur k-nettwali, ur k-nettwali ara. Rien. Ulac. Akken imi d ṭṭlam, d ṭṭlam. Ttwali. D ṭṭlam akkenni, ilaq anda tella tafat, ad d-ibin wudem-ik. Ilaq ad tdewwreḍ tafat. Ilaq ad tceɛleḍ tafat, voilà, ad tceɛleḍ tafat, akken nwali, akken i tura Mexluf nettwali-k-in. Voilà. Akken i nettwali-k. Ouais. Dda Muḥend, ça va? Wallah, ça va a Mexluf, amek? D acu ara ɣ-id-tiniḍ akkit? Twalaḍ le match? Ah, le match-agi n wass-agi, ad k-d-iniɣ ṣṣaḥa. Wallah, ǧǧiɣ d Real Madrid i s-yafen Barcelone. Twalaḍ, il y a un engagement, hein? Kečč amek twalaḍ a Dda Muḥend? Wallah, ar twalaɣ, normalement, c'est bon. Match n wass-a. D lɛali, d lɛali-s, niqal kukraɣ, niqal kukraɣ, nekki ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, xedmeɣ d'ailleurs une vidéo uqbel, nniɣ-d belli icebba-yi-d Rebbi, bɣan ad piégin la JSK, ad d-inin belli ataya teḍɛef l'équipe akini, umbeɛd mi ara ruḥen ṣḥab la JSK, ad as-inin teshel, teshel fell-aneɣ ad tt-nečč yiwet teswiɛt. Twalaḍ le tournant, lḥaqiqa, le match, yella-d le tournant du match, le penalty-nni i ratin ṣḥab n Sfax. Amer d-wwin penalty-nni, yezmer lḥal ad d-tuɣal la JSK s iɣeblan. Mais iḥudd Rebbi ur t-id-wwin ara, d Ben Ṣayḥ i d-yewwin penalty, et c'est tant mieux. Voilà, neɣ xaṭi? Ouais, ouais. Ouais, ouais. En fait, amek ad d-iniɣ, c'est un piège, a Dda Muḥend, c'est un piège. Oui. Ixemmen. Oui. Ma. Ouais. Parce que zad, makinin, par exemple, bdin l'entraîneur, neɣ amek akken, netta, c'est pas vrai, xaṭer amek ad d-iniɣ, bdin l'entraîneur, bdin la tactique. Oui. Netta akken i qqimen. Oui. Parce que wayeɣ les matchs de la Tunisie, amek ad d-iniɣ, tous les matchs akken i ǧǧan Zayed, neɣ d acu nniḍen. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Neɣ aya? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nekkini ur kukraɣ akkagi. Kukraɣ, nniɣ-as ad as-inin belli teḍɛef tineggura-yakini, akken teẓriḍ, championnat n Tunes, Dayen, ifut Sfax, ifut akk les clubs nniḍen, parce que l'Espérance de Tunis tesɛa 60 tneqqiḍin. Win i tt-id-ittabaɛen deffir akk yesɛa 49 tneqqiḍin. Ur yesɛi d acu championnat ara yerbeḥ. Muḥend, semḥ-iyi. Oui. Xesren. Xesren. Xesren contre l'équipe-nni n Salomon. Oui, ih, JS texser, amek ad d-tiniḍ, tura ad k-d-iniɣ ṣṣaḥa, JSK texser par penalty. Cwiṭ d penalty, amek ad d-tiniḍ, i sen-ifka l'arbitre-nni. Oui. Après, dani, Tunes texser le match-ines di championnat. C'est kif kif. Oui, oui, oui. Absolument. Ɣin tedini kif kif. Oui. Voilà. Après, amek ad d-tiniḍ, la JSK, ad k-d-iniɣ ṣṣaḥa. Wallah, ass-agi tya tactiquement bien. Leɛben mliḥ. Ça, la tactique, bien. Absolument. Wallah, leɛben mliḥ a Dda Muḥend. Ncallah, a Rebbi ad tkemmel akkagi. Ncallah ad kemmlen. Ncallah, a Mexluf. Ayen i xedmen ass-agi, aṭas. Absolument. Voilà. Ncallah ad kemmlen akkagi. Voilà. A Dda Muḥend, yak ci ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ nxeddem ayen, yak cini ça va? Nxeddem ayen mi nezmer. Bien. Wallah, ça va. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ nxeddem ayen mi nezmer, u xlaṣ. Lḥemdulillah. Voilà. Tanemmirt-ik a Parce que ɣ-ttak les informations. Tanemmirt-ik. Ɣ-ttak les informations. Ur ttḥemmi ara, ya, bad akka d-provoquer, tfehmeḍ tura ma. Ah, ɣulli-ten, ɣulli-ten. Les informations akk ɣ-ttakeḍ, c'est très important i nekkni. Non, ẓriɣ. Nḥemmi, kan tesfivi, hein. Kan tesfivi kullec, u yeqqar ad d-tiniḍ, voilà, ma yiwen ɣ-d-ittak si tmurt les informations, yak, voilà, nehder akk yid-s, bien. Bien sûr. S-nefk iqedder d argaz ameqqran et tout ça. Oui. Ad k-iɛuzz Rebbi. Amek? Ad k-iɛuzz Rebbi, voilà, a Mexluf. Kini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mi akka Dda Muḥ. Na. Ad k-iɛuzz Rebbi. Kini ḥmiɣ akka, axaṭer ad ttak les informations. Oui. Ad ttak les informations JSK, ad ttak les informations les équipes nniḍen. Oui. Lḥemdulillah, Rebbi ad txedmeḍ très bien. Nebɣa ad tkemmleḍ akkagi. Nebɣa ad tkemmleḍ. Ncallah. Ncallah ad nkemmel, aql-aɣ nettkemmil, y a pas de problème. Voilà. Ma wiyiḍ, akka. Voilà, mais décourager. Ah oui, décourager. Ur ilaq ara décourager a Dda Muḥend. Xaṭi, xaṭi a Mexluf, y a pas de problème. Parce que wigad-nni, soit n'importe quoi, ur sen-semḥ-as ara. Oui, d ṣṣeḥ. D ṭṭerf. Tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq, d awal lɛali. Wigad-agi Tesɛiḍ lḥeqq. Voilà, wigad-agi k-yettesfifin a Dda Muḥend. Oui. Iyik akk yid-sen, wigad-agi k-yettesfifin akk yid-sen. Voilà, ma k-ttawin rrasen, tqeṣṣer akk, ad tqeṣṣren akk yid-s wawal aẓidan. Voilà, d awal lɛali. Mačči s lexsara, mačči, voilà. D awal lɛali. Mačči amek ad yiwen ad ɣ-d-ittak les informations, ad ɣ-d-ihedder amek ad d-tiniḍ f la Kabylie, ad ɣ-d-ihedder amek ad d-tiniḍ f les matchs irkelli. Après, nekkni amek ad d-tiniḍ ma as-nessawi, as-nhedder n'importe quoi. N'importe quoi-agi diri-t. Yak ad nettqadar, ad nettqadar ya ɛibad-nni. Axaṭer ma as-nessawi, yak ad nettqadar ya ɛibad-nni. En même temps, nettqadar yakk ya ɛibad. Voilà, irgazen imeqqranen. Ur ilaq ara s lexsara, ur ilaq ara s winat. Absolument. Iba tanemmirt-ik a Mexluf. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Imi d-tekkaḍ yid-neɣ, tanemmirt i wawal akk. A Dda Muḥend, ma yella les... Na. Oui. Aql-aɣ ak toujours, ma yella les nniḍen fkan-aɣ-ten-id. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt, tanemmirt a Mexluf. Tanemmirt-ik a Mexluf. Surtout, surtout ɣef la JSK. Vive la JSK. Tanemmirt-ik a Mexluf. Merci beaucoup. Afrique, na championnat, na l'Algérie. Tanemmirt-ik. Voilà. Merci a Mexluf. Ur nebɣi ara, axaṭer tiyata, ad t-id-nawi. Akka a Dda Muḥend. Ncallah, tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir. Weɛrit tlata i bac ad t-id-nawi. Nebɣa kan d awal lɛali. Tanemmirt. Jmaɛin. Muqel. Rebbi ad yeɛmer. Ncallah, axti-yi. Jmaɛin. Kan information ya. Ayagi. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Mexluf. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Bqa ɛla xir. Bon, tranquille, txedmeḍ ixeddim-ik. Tanemmirt. Ṣaḥit. Ma yella kra i yellan, kan ɛṭi-d message. Très bien. Tanemmirt a Mexluf. Ṣaḥit. Aya, bqa ɛla xir. Akka a Dda Muḥend. Beslama. Beslama a Mexluf. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Beslama. Tanemmirt i Mexluf i d-issawlen, i d-iwwin awal. Terbeḥ la JSK di Tunes, tuɣal-d s yiwen yiswi ɣer ulac i d-terbeḥ. Ad nuɣal kan, donc, tamezwarut ass-nni, bravo pour la JSK i d-iwwin akkagi. Tura ad nɛeddi ɣer tilɣuɣa, bien sûr ad nuɣal mbeɛd ad d-nawi akkit ɣef le match-agi-nni, la JSK akked Sfax. Ad nuɣal ar tilɣuɣa, tilɣuɣa mazal-d yiwen le match ur ifuk ara, Tlemsan akked Cclef, terbeḥ Cclef 3 yiswiyen ɣer 2. Les matchs nniḍen fuken merra, Relizane Sṭif xedment 2 yiswiyen ɣer 2, match nul. Magra terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Ɛin Mlila. L'USMA terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n la JS Ṣawra. Qsenṭina texṣer deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. Nnahd texdem match nul nettat akked Biskra. Belɛebbas texdem match nul nettat akked Burǧ Buɛrariǧ. Nettraǧu i lweqt ar wayeḍ ad tfak temlilit taneggarut, Lwidad n Tlemsan akked Cclef, d Cclef i irebḥen s 3 yiswiyen ɣer 2 deg unnar n Tlemsan. Nettraǧu ad tfak, mazal dima ahat une minute neɣ 2 minutes ad tessali temlilit akini. Ad d-nini kan llant snat temliliyin yettwaruportin, takini l'Olympique Lemdeyya, nniqal ara d-yesteqbel Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram Lmuludya n Lezzayer turar timlilit-ines nettat akked Lwidad n Casablanca, 1 yiswi ɣer wayeḍ. JSM Skikda akked Belwezdad, Belwezdad terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat l'Espérance de Tunis, ur turar ara timlilit akkin Skikda, dayen yeǧǧan tettwawexxer temlilit akkin. Ma d la JSK, malheureusement, texṣer timlilit-ines nettat d Wehran, 1 yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Wehran i irebḥen dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, mazal timlilit akini n Cclef kan bac ad tsali la 21e journée, snat temliliyin ttwawexxrent, tiyiḍ urarent-tent merra. Ad uɣaleɣ ɣer terbaɛt n JSK de Sfax deg uḥric amenzu. Donc, deg uḥric amenzu ifuken ulac ar ulac, JSK qrib i texṣer. Imi ara d-nini qrib i texṣer, axaṭer c'est un penalty, amer t-id-yewwi winna, tili texṣer deg uḥric amenzu. Taggara iḥudd Rebbi ur texṣir ara. Le joueur-nni, amyurar-nni n Sfax yessufeɣ abalun ɣer berra n les buts. D ayen lɛali i d-yuɣalen i la JSK. Ma d win d-issawalen dakini, ad s-id-nsel win d-issawalen. Azul. Allô. Azul. Ah, xir, lɛeslama, anta i d-issawalen? Ṣaḥa lɛid-im, d Linda waqila. Lɛeslama-m a Linda, amek i tettiliḍ? Ça va, ṣaḥa lɛid-im ula d kemmini. Ṣaḥa lɛid-nwen akk ula d kunwi, ḥedd ad d-yini lxir i kulli. Ba ṣaḥa, ncallah, jmiɛ akkit. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef lmatch n wass-agi twalaḍ? Wala a Dda Muḥend, wala ciṭṭaḥ fi Facebook. Amek, iɛǧeb-am kra? Oui. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, leɛben bien, sagi d lmuḥal. Dagi, yeɛni, ferḥen mliḥ mliḥ. Ass-agi iban-d belli tturaren mliḥ, ça va, ttselliken-tt. Ah, oui. Oui, tturaren mliḥ, a Dda Muḥend, ass-agi, ass-agi, lhan. Eh ben, très bien. Yeɛni, ɛla kulli ḥal, tineggura-agi, akk ça va, ça va, lḥemdullah, sferḥen-aɣ-id. Ncallah ad kemmlen akkagi. Ad kemmlen akkagi, d lɛali. Déjà sɛan un point, un but d'avance, iswi d'avance ɣef le match retour. Donc, am ticki nezmer ad d-nini, ad ɛeddin les demi-finales akkagi. Ncallah, ncallah tura, akken qqaren, ncallah aseggas-agi ad ɣ-tesferḥen. Au moins, s yiwet. Oui. La Coupe d'Afrique, mliḥ a Dda Muḥend. Oui, oui. Wellah, aḥeqq Rebbi, mliḥ a Dda Muḥend, ncallah ad tt-id-tawi aseggas-agi-nni. Ncallah. Ncallah aseggas-agi ad ɣ-tesferḥen. D ayagi i nettmenni. D ayen i nettmenni. Ncallah, ma kemmlen akkagi, ça va, ncallah. Ttselliken iman-nsen. Ad kemmlen kan, ncallah. Ncallah ad kemmlen kan. Normalement, terbeḥ bien, tura, igerrzen, la tleḥḥu, la tettali igerrzen, ncallah. Ncallah ad kemmlen akkagi deg ubrid-agi d-wwin akkagi-nni. Ncallah. Voilà. Ass-a ad teččeḍ imensi, ihi. Ah, oui. Ass-agi tenca di zedɛa, a Dda Muḥend, ad yaf amkan-is. Voilà. D lɛali, eh ben, ṣaḥa, ṣaḥa lfaḍur-im. Spécial imensi, spécial. Amek? Ass-agi spécial imensi. Ah oui. Eh ben, d lɛali, ṣaḥa ɛlikum. Voilà. Ṣaḥa a Dda Muḥend. Akka a Dda Muḥend, ad ǧǧiɣ wiyaḍ, ncallah. Ncallah. Wiyaḍ ad hedṛen. Ncallah. Lḥemdullah a Dda Muḥend, nekk d lxir irkelli. Tanemmirt-im a Linda. Remḍan-agi akk i k-id-tbiɛeɣ, parce que maɛlic. Ccɣel, lweqt-nni deg ur tettɛeddiḍ akken a Dda Muḥend, deg ur tettɛeddiḍ ara. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, yan kif fehmeɣ-t, fehmeɣ-t akkenni, akka. Ncallah, ncallah, a Dda Muḥend. Ad ntabeɛ tadwilt. Ncallah, ad nettuɣal akken nwulef. Sina kulci mebruk irkelli. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula kečč, atan txeddmeḍ a Dda Muḥend. Tanemmirt-im. Ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ncallah, jmiɛ akkit, tanemmirt-im ula d kemmini, imi d-tekkiḍ yid-neɣ, imi d-tessawaleḍ, tanemmirt tameqqrant. Bla mzeyya a Dda Muḥ, bla mzeyya a Dda Muḥ. Akka a Dda Muḥend, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ, a Linda. Tanemmirt. Ncallah. Ncallah, ma yebɣa Rebbi, tanemmirt-im. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt i Linda, i d-ittekkin akka i tedwilt i tikkelt ar tayeḍ, tessawal-d. Donc, icba-d Rebbi, tewweḍ-d timlilit taneggarut n Tlemsan. Mazal, mazal, ur ẓriɣ ara, balak, normalement tfuk temlilit n Cclef, terbeḥ Cclef di Tlemsan, 3 yiswiyen ɣer 2, donc pratiquement le match ifuk ula d dinna. Voilà, d acu kan ara d-nini, ad nuɣal i tikkelt nniḍen ɣer temlilit akini n Sfax. Donc, tella-d temlilit akini, qqimet-d yid-neɣ dqiqa kan bac ad d-nheggi une vidéo spéciale pour le match akini n Sfax. Voilà, ad nuɣal ɣer temlilit akini, surfet-iyi. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal akka dans quelques secondes. Ih, akka, tessuli temlilit i d-yellan ass-akini, tameddit n wass-akini n 16 mayu 2021, gar la JSK, ass-agi d ass Lḥedd, bien sûr, gar la JSK akked Sfax, di Sfax, deg unnar n Sfax, gar la JSK akked CS Sfaxien, akka i s-qqaren i terbaɛt akini, yiwet terbaɛt taqdimt n Tunes, tlul-d i 28, deg useggas 1928, d taqdimt lqudma, akken qqaren, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-iwwi Ben Sayeḥ s upenalti di dqiqa 62. Lweqt ideg aḥric amenzu ifuk ulac ɣer ulac gar la JSK akked CS Sfaxien akini. Taggara, axir, mer ur d-sawalem ara, ad nuɣal, Allô, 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 allô. Azul, raju-d kan dqiqa. Dqiqa ki ṭṭfeɣ. Lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini. Ça va, c'est Mass Meṣbaḥ, yak? Racid. Racid, Racid, lɛeslama-k a Racid. Amek i tettiliḍ a Racid? Ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini. Amek i tesɛeddaḍ? Atan tefka-yawen. Voilà, très bien. Eh ben, très bien. Anɛam? Nniɣ-ak, atan tefka-yawen-id akadu la JSK n lɛid. Oui, oui, vraiment, ça fait plaisir. J'ai pas bien vu le match, quand c'est avec mon téléphone. Oui. Donc, pour l'instant, j'ai pas les signes, tout ça. Oui. Mais bon, voilà, je suis, voilà, ça va quand même. Ça va, mais remarquez, c'est une équipe qui joue bien sur le gazon. Oui. Ilaq JSK tleɛɛeb sur le gazon, sur le tartan, ils sont pas, franchement, dans le match JSK contre MCO, tout ça. Remarquez, ma lɛeben di tartan, ils sont pas à la hauteur. Mais ma lɛeben sur le gazon, ils jouent très bien. Donc, mais ça sera bien que, c'est un message pour Mellal, hein. Ça sera bien que l'équipe, elle tleɛɛeb le gazon. Wallah, soit 5 juillet, neɣ Bdita, neɣ ḥaǧa, il vaut mieux des matchs avec Coupe d'Afrique. Mais a Racid, a Racid, amek ara texdem terbaɛt la JSK? Ad tessunṭrini di le tartan, ad telɛeb di le gazon? Neɣ ad truḥ ad tbeddel tamurt, amek? Non, non, akken isem-is, ils peuvent entraîner, isem-is, ad préparer les matchs de Coupe d'Afrique sur le gazon. Oui. Après, voilà, après, bah, le championnat, mais bon, ce que j'ai remarqué, sur le gazon, lɛeben bien. D'ailleurs, ma remarqué, les matchs à l'extérieur, tout ça, ils ont gagné sur des terrains gazonnés. Alors, on a isem-is, le match de Borges, mais bon, après, voilà. Après, le gazon, qui me l'a fait, c'est mieux. Absolument. Voilà, ilaq, voilà, voilà, c'est le cas. Mais bon, attends, ça, l'entraîneur, écoute, on a un très bon entraîneur, il faut faire le maximum pour le garder. Il va faire le maximum pour garder l'entraîneur. Oui, il faut le garder. Il faut l'augmenter. Teẓriḍ amek les entraîneurs. Ouais. Non, xaṭer, il faut reconnaître, on a des joueurs, on n'a pas des grands joueurs, on a des joueurs, ça va quand même, ils sont à la hauteur. C'est des joueurs un peu plus que la moyenne, mais bon, on sait là, les grands joueurs comme Setaïf, Nares, mais Mouloudia, CRB, tout ça. Mais l'entraîneur, je pense qu'il a fait un très bon travail. Les joueurs, évidemment, c'est un bon entente qui reste, c'est important. Oui. Donc, l'entraîneur, il a fait un bon travail pour faire une équipe correcte. Voilà, même, voilà, de toute façon, l'entraîneur, il a fait du bon travail, voilà, il faut suivre Rives. On va suivre Rives, voilà. Absolument. Changement, voilà, il faut la stabilité. Absolument. Il faut la stabilité. Voilà, l'avant-centre, c'est mon avis là, hein, on n'a pas un avant-centre. Mazal. Pour moi, on n'a pas d'avant-centre. Balak ma ara engagin i la Coupe d'Afrique Meddan, Yassine Meddan, balak ça va donner un peu plus de tonus, neɣ l'attaque. Balak ar zdat. Après, c'est des joueurs que je connais pas. Oui, c'est des joueurs que je connais pas. Zahra, mais est-ce que apporter plus, non, Non, Meddan. Voilà, espérons, voilà. Meddan, apparemment, c'est un très bon joueur. Meddan, winna, iban déjà, yetturar mliḥ. Yetturar mliḥ. Eh ben, tant mieux. Voilà. Eh ben, tant mieux. Ah, tant mieux. Voilà. Inchallah, ils vont, voilà, inchallah, la Coupe d'Afrique, ça sera très dur, surtout avec le Raja. Parce que c'est un, Raja-nni, d'ailleurs, ils ont pas perdu aucun match. Oui. Rebḥen akk les matchs n poule, ass-agi xedmen match nul. Voilà, ils ont encaissé un seul but. Donc c'est une équipe, voilà, Raja-nni yuɛren, mais bon, après, tout est possible. Mais la waqila sur un match, c'est ça. Amek? Sur un seul match, la finale. La finale, la finale, waqila, ur ẓriɣ anda akken tamurt-nni i d-xedmen zgelli. J'ai oublié de noter le pays-nni, i la Guinée, waqila. I la Guinée ara leɛben la finale. Eh ben, tant mieux, xaṭer sur un seul match, tout est possible. Sur un seul match, franchement, tout est possible. Absolument. Voilà, Inch'Allah, akken sur un seul match, voilà. Voilà, l'essentiel de qualifier la finale, c'est tout. Absolument. Inchallah. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Racid. Nniɣ-ak tanemmirt-ik a Racid, ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, keččini. Merci, keččini. Et surtout, merci pour tout le travail que tu fais. Eh ben. Les informations sur la Kabylie, le football, kullec. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, et bon courage. Tanemmirt-ik, aya. Akka, a Dda Muḥend, bonsoir. Aya. Au plaisir. Tanemmirt i Racid i d-yekkan yid-neɣ. Donc, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen akka dagini, ma ulac, on fait la conclusion, hein. Il vaut mieux ad nexdem la conclusion, wa d-awiɣ ɣef le championnat akked le match akini, parce que ilaq ad d-xedmeɣ une vidéo spéciale ɣef wayakini. Donc, icebba-yi-d Rebbi ad neḥbes les appels. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi le point de situation n wass-akini ɣef ayen i d-yeḍran akkit ass-akini, ama d la JSK, ama d ayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, i tikkelt nniḍen ad d-nini kan tessuli temlilit i d-yellan gar la JSK akked CS Sfaxien n Tunes, di Tunes, di Sfax, anda d-terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, timlilit-ines, les quarts de finale la Coupe de la CAF, d iswi i d-yewwi Ben Sayeḥ di dqiqa 62 s upenalti, mbeɛd mi d-tella une erreur dinna, yiwen umyurar n Sfax yennul abalun neɣ ddabex s ufus-is, d apenalti i d-yewwi Ben Sayeḥ i lweqt ideg deg uḥric amenzu qrib i texser la JSK, anda Ben Buṭ yeɣli ɣef yiwen ujewwer, l'attaquant n Sfax, d apenalti, d acu ur d-wwin ara apenalti-nni, JSK i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Akkagi tura, yiwen uḍar iɛedda ɣer les demi-finales n la Coupe de la CAF. Ad d-uɣal ar dakini ussan-akini ar zdat-neɣ, ass n 23 waqila. Ad d-ruḥ ar dakini, amek i s-qqaren, CS Sfaxien, anda ad turar timlilit tuɣalin, bla ccek, la JSK quand même ad tdafaɛ au moins ɣef l'avantage-agi tesɛa, yiwen yiswi ɣer ulac. Wi d-yekkan i temlilit-akini, yekka-d Ben Buṭ, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Uqasi, Ben Cɛira, Buleḥya, Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ i d le capitaine. Ad nini kan, yessikad-nni diɣenni yewwi-d yid-s wid ara d-yekken les remplaçants, Denis Lavaye, Ḥadid, Cixi, Neccaṭ, Buɛaliya, Lɛurfi, Mebarki, Nezla, Ṭubal, Tizi Buɛli. Nwala Ṭubal ikcem-d, nwala Buɛaliya ikcem-d, wiyiḍ ur nerra ddehn-nneɣ, umbeɛd ad d-nuɣal ɣef wayakini ɣer zdat. Ihi akka terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac dihna di Sfax, d ayen ara tt-yeǧǧan tesɛa une avance ɣef temlilit tuɣalin ara d-yilin dakini, bla ccek, deg unnar umenzu n novembre, gar-aneɣ kra n wussan, akka wen-id-nniɣ, ass n 23, normalement ass n 23, ma ur beddlen ara la date akini, akken tt-ẓriɣ nekkini, ass n 23 neɣ 22, ma ur ɣliṭeɣ ara, ara d-tili temlilit n tuɣalin dakini, la JSK yiwen uqejjir iɛedda ɣer les demi-finales, u les demi-finales mbeɛd yeshel ad tawḍem finale, u la finale, ncallah ad d-tawi la coupe, ad tessefreḥ akkit le public iḥemmlen la JSK. Ad d-nini kan la JSK terza iḍelli, teqleɛ ɣef 10 d uzgen dakini di Lezzayer, di yiwet tmesrafegt i s-txelleṣ Cosider, tkebbanit n Cosider, diɣenni dihna deg umkan d l'association, l'Amicale des supporters la JSK, i ixellṣen tiɣimit dihna, neɣ l'hébergement dihna, deg usensi dihna, di Sfax, ayakini akkit d ayen yeǧǧan la JSK, imahat diɣenni terfed iman-is, tuẓ ar zdat, u diɣenni tetturar leqdic ameqqran i ixeddem Denis Lavagne s terbaɛt akini, xas meẓẓiyit, xas ur sɛan ara l'expérience n l'Afrique, akken t-id-yenna Mass Ayt Ɛebdeslam iḍelli, meɛna la JSK tettaẓ ar zdat. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi tura ɣef tilɣuɣa, d acu i d-yellan ass-akini, temliliyin n tilɣuɣa. Tura ad nuɣal ɣer temlilin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer i d-yellan ass-akini, tameddit-akini, aṭas n temliliyin i d-yellan. Ma yella la JSK akken teẓram texṣer zdat Lmuludya n Wehran deg wass wis 21 n tilɣuɣa, d akken zdat n Wehran, d yiwet n temlilit i d-yettwaqerrben, tin n l'Olympique n Medya akked Lmuludya n Lezzayer, Skikda akked Belouizdad, niqal ad ten-turaren ass n 15 magu, meɛna imi akken ad ikkint di les compétitions africaines, ttwawexxrent. Ma d ass-akini, timliliyin i d-yellan n wass-akini, tella-d Relizane akked Sṭif xedment sin yiswiyen ɣer sin. Sṭif niqal terbeḥ, umbeɛd tigalizi-d Relizane, umbeɛd terbeḥ Relizane, tigalizi-d Sṭif, tfuk sin yiswiyen ɣer sin. NC Magra niqal terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, i taggara Ɛin Mlila tessaweḍ tewwi-d sin yiswiyen. Tfuk temlilit s tlata yiswiyen ɣer sin. L'USMA n Lezzayer terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura, wakken yesɛa azal di le classement, ay axaṭer akken teẓram la JS Saoura attan deg umkan wis sin deffir n Sṭif. Donc la JS Saoura ad teḥbes ar deffir, au contraire d Sṭif ara yaẓen s yiwet n tneqqiṭ ɣer zdat, imi texdem match nul di Relizane. Lwidad n Tlemsan texṣer deg wakal-is tlata yiswiyen ɣer sin zdat l'ASO Clef. Qsenṭina texṣer deg wakal-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. Nehd akked Biskra xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma d Belɛebbas texdem nettat match nul akked Bordj Bou Arreridj i d-yerzan ɣur-s. Normalement, logiquement, akka nwala les résultats n wass-akini, menɣir Sṭif terbeḥ-d yiwet n tneqqiṭ ar zdat. En attendant ad d-ilint temliliyin akini n Medya d Muludya n Lezzayer, Skikda akked Belouizdad, ad nẓer ma ad rebḥent neɣ xaṭi. En attendant, pratiquement, ayen amek i s-qqaren, le classement ad yeqqim akkenni, d Sṭif kan ara yaẓen s yiwet n tneqqiṭ, tesɛa 42 n tneqqiḍin, ad tesɛu 43 n tneqqiḍin, ad tt-id-tabeɛ la JS Saoura s 39 n tneqqiḍin, pratiquement d aya ara ibeddlen, ulac ayen nniḍen. Voilà, d waki kan ara d-nini, ad nuɣal akkit ar wayakini, ama deg yiḍ akini, ma nezmer, ma nessaweḍ ad nuɣal deg yiḍ akini, ma ulac ad nuɣal d les directs nniḍen, balak azekka ad nuɣal ad nawi ɣef wayakini. Ur ẓriɣ ara kan les matchs nniḍen, les compétitions africaines akini, ad syiɣ ad waliɣ ar wanda i wwḍent, tsurfet-iyi dqiqa kan, la coupe la confédération, axaṭer ass-akini ad ilint temliliyin nniḍen. Akka ttwaliɣ, normalement, Orlando Pirates akked Casablanca xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Coton Sport terbeḥ deg wakal-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Jaraf. Akken teẓram, CS Sfaxien texṣer deg wakal-is zdat n JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d Pyramids n Maṣer terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Enyimba. Enyimba, akken qqaren terbaɛt akini. Donc, voilà, d wakini i d ass-akini, les quarts de finale. Hata amek i fukent, ad ɛiwdeɣ, Orlando Pirates d Raja Casablanca xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Coton Sport terbeḥ zdat n Jaraf n Sudan, normalement, yiwen yiswi ɣer ulac. CS Sfaxien akked JSK, terbeḥ JSK di Sfax yiwen yiswi ɣer ulac. Pyramids terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Enyimba. Pratiquement, d acu ara d-nini, fukent temliliyin akini, fukent akkagi tura, fukent, ma nezmer ad d-nini, en attendant les matchs retour ara d-yilin ɣer zdat, voilà. Ur ẓriɣ ara yella wi d-issawalen tura, tura dayen, je suis désolé ameqqran, ay ak-nini i tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, parce que netteddu ad neḥbes akkagi tura. Voilà, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, bien sûr, ɛyiɣ ula d nekkini, sɛiɣ les limites-inu. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil i tedwilt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.